Oke, tes, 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 tes. Halo, halo semuanya. Adiak, tulang rusak denai ko. Balahan jantuang hati ko, bidadari sarugo. Andaikan kita. Halo, gimana kabar semua? Halo. Tes, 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 tes. Kok itam layarnya? Oh, udah. Menunggu data streaming. Oke, halo. Ah, itam pula layar lagi. Halo, tes, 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 tes. Halo, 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 tes, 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 tes. Sinanggar la tula tula, sinanggar la tula tula. Halo, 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 halo semuanya, gimana kabar kalian semua nih? Cek, cek, cek. Andaikan kita tak bisa bersama, tolonglah. Wih, sekarang ada event baru kabarnya ya. Lucu ya. Oke, kita cobain. Pakai karpet, pakai apa lagi ya? Pakai bom goyang-goyang ya. Lucu nanti. Goyang-goyang, joget-joget kita ya. Pakai pantek ini. Apa ni Elgato kancang ni gini ya? Apa salah dan dosaku sayang? Cinta suciku kau buang-buang, lihat jurus yang kan ku berikan. Bentar, gelap bentar ya. Jarang goyang. Dah, mulai ya. Nah, dah. Tes, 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 tes. Halo, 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 halo. Tes, tes. Tes. Halo, Ungkapan Rasa, Dimas. Gimana kabarnya, Dimas? Nah, itu. Gimana kabar, Dimas? Sebentar, sebentar saja. Sebentar saja. Dimas, Ian, semua. Oke. Oke. Dah, mangudara kita lagi ya. Goyang-goyang Pak Lurah. Kita sapa-sapa penonton dulu. Seru event yang baru, Bang. Oh, iya kah? Gue nggak sabar, kemarin gue keluar kota kan. Bang Mon, halo Imam Pong. Halo Stephen Wan Wan, halo Daniel Saputra, halo Folis, halo Habib, halo Putra, halo Wan Wan. Zakaria, halo Agri Liansa, Bang Mon, kemarin nggak live ya, kemarin apa? Keluar, ada kegiatan dikit. Halo abangku, halo Fakri Aulia, halo Tang Loso. Tang Loso, apa kabar? Hadir Bang Mon, halo Indra, halo RNGG. Halo Tika Mumun, ayo lobi Mumun. Semangat Bang dari Bukittinggi, salam Bukittinggi, Ziko, Faris. Bocil nanti datang jam 11 lah dia datang nanti tu. Halo Tata, Tata nih. Halo Fakri. Walah. Sebenarnya gue lelah nih, tapi demi kalian saya hadir juga nih. Halo Beker, mohon doakan saudara kita. Ya, selalu Beker, pasti. Halo Bang, halo Domeng. Halo Domeng. Demong, Demong ya, Demong. Paramek, halo. Salam dari Malaysia, Bangku menyala. Salam Faris, ya. Assalamualaikum, Bang Mo. Waalaikumsalam, Leader. Gimana kabar, Leader? Dah lama kita ndak jumpa nih. Ya. Assalamualaikum, Dama. Waalaikumsalam, bakuliah sambil baraun. Dirian Pigo. Halo, Bang, main pai caka yo. Ya, siap. Bubel gelem. Halo, SRMTG, orang dalam. Kapan bisa mabar? Sekarang bisa mabar. Ah, itu. Salam dari Riau. Halo, Tugiman. Mon. Iya, Zanjo, apa kabar? Pestebar, malam, Bang Mon. Salam selalu, Bang. Siap, Pestebar. Salam ya, Pestebar ya. Salam dari mana kopi ni? Ini lagi ngopi-ngopi, Pak Ukri. Semangat, semangat ya, semangat. Yang belum bikin kopi, bikinlah kopi dulu ya. Yang belum bikin kopi, silakan bikin kopi dulu, tenang-tenang dulu, rokok-rokok dulu ya. Di-like-like dulu ya, yang baru gabung boleh dibantu like-like dulu. Di-tap-tap dulu, ada love-love berterbangan di layar HP tu. Itu semangat kita tu ya. Ayo, ayo, tenang-tenang dulu. Tenang-tenang dulu, tenang-tenang dulu. Ayo, di-tap-tap layar dulu ya, bisa nih ya. Hitung ketiga, satu, dua, tiga. Ayo, tap-tap layar! Like-like dulu! Woi, mandi! Urang pro ni. Pancang Malewa. Halo. Zanjo. Ajar terus. Tu. Ni ada cewek ni, ni lucu ni, ni lucu ni. Sebelum ada bocil lah. Ya kan? Takilia umpu dah mona. Tak ada. Halo Libra. Semangat ni, semangat ni Libra, Pancang Malewa, Zanjo. Salam dari Pekanbaru, Bang. Salam, Agus, Dewa. Dewa, ungkapan rasa. Vino, salam dari Duri, salam. Halo Bang, salam buat diri gue sendiri aja lah yang berambut kiting. Oke, siap. Dari tadi. Pancang Malewa, hajar terus. Ayo di-tap-tap layar ayo. Di-like-like dulu. Salam dari Pak Lambiak, Bang. Udah awak kira dia jarak 1 meter ya. Salam dari Bagan Siapi-Siapi, Bagan Siapi-Api, salam. Halo Sep, halo Alfi, Jir, emotnya jomok, maksudnya gimana nih? Salam dari Meyu, kita sapa bentar dulu ya. Gas Damon, iya, sabar dulu. Kau tenang-tenang dulu. Salam dari Kota Jambi, Bang Mon. Semoga sukses selalu, Bang Mon. Ya, sama-sama, Widodo. Semangat, semangat. Di-like-like dulu ya, di-like-like dulu ya. Walah, walah, walah. Walah. Uish. Ayo di-like-like dulu ya, like-like dulu ya. Sapa-sapa, sambil sapa-sapa nih. Ya, sapa-sapa sebentar. Bang, Bang, pacarku orang Padang, ketawanya bantuak ciliang. Artinya apa tuh, Bang? Berarti kalempong pacar kau gedek tuh maksudnya tuh, maksudnya begitu. Halo, Prindut. Kemana aja Prindut nih? Baru nongol nih. Kemana aja Prindut? Kalempong uda kangen nih. Iyalah. Tawa kau apa? Si manis. Duh, ngelek aku, ngelek. Kau boleh ngelek. Cek, main lah dulu. Bang, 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 tadi malam ku main sama peminat mu, Bang. Hah? Tadi malam ku main sama peminatmu, random. Oh, nggak apa-apa. Terus ku bilang, "Tahu Bina Kocak gak?" Terus ku tanya dia, "Tahu si Manis gak?" "Oh, ini si Manis," katanya. Tahu aku lagi. Kangen juga kalempong abang. Tahu pula dia si Manis. Iya. Tahu dia kamu. Kamu dah terkenal, tapi kamu sok-sok ndak mau juga main tu, iya. Ngelek aku, Bang. Masuk aja susah ni, ngelek. Nggak apa-apa ngelek. Ndak masalah ngelek. Malas aku. Nanti ada perempuan desah-desah, ku di-kick, malas aku, benci kali. Ndak ada gue live di TikTok, apa, apalah kau ni, ha? Ketawa pula kau. Ndak, ndak, masalahnyo wak beko seminang se lai. Sero seminang tu. Ah, kan itu. Ah, kan itu. Apa iyo, biasa seminang se lai, ndak peduli deh roh. Ndak peduli apo kalempong apo ka lai, ngarti kau dah. Halo Budi Setiawan. Hadir Bang Mon, halo Kanjut. Ada si Manis ya. Halo Bang, halo Cobet. Damin ka ma salamo ko? Di siko mah baru sahari ndak masuk, Rizky. Lah, dah apo seh? Lah maritu ya. Apa kabar Rizky? Sehat Rizky? Pak Lambiak sehat, Mon? Sehat. Sehat lah. Halo San, Jayapura hadir. Aprindot, ayo di-share-share dulu, yuk, di-tap-tap lah layar dulu, di-like-like lah dulu, ah. Yuk, di-like-like lah dulu. Biar apa, cuma like aja aku minta ni, ha. Halo Momon Kalera, halo Rian Kalempong. Ha, kaba? Alhamdulillah sehat, amin. Nah, itu nan paralu apo, Rizky, Rizky. Itu nan paralu. Puaso lancar kan? Puaso lancar kalian, puasa lancar kalian kan? Tadi malam kenapa nggak live? Ya, ada urusan. Nah, semalam. Ya, sekarang kan live. Yang penting, halo Putri Tanjung. Putri Tanjung ni selalu hadir dia ni. Lah mandi, Mon, alah. Kok nak ado bon baruak dah tu. Ayolah, apa, manis? Ayolah. Ai, tagas lah. Ndak, ayo tap-tap layar ya, tap-tap layar ya, di-like-like ya, hitung ketiga ya, semuanya ya, kita gas lagi nih ya, hitung ketiga 10 detik aja ya. Satu, dua, tiga, ayo. 10 detik aja tap-tap layar ya. Ah, kan naik like-nya tu kalau kayak gitu. Ayo, ah, ah, tu, terus, terus, terus. Ah, tu, ah, tu, ah, tu, ah, terus, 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 ah, tu, ah. Ah, itu. Ajar supportnya Aprindot. Ya, Aprindot, I love you, sayang. Tika, on mic, Tika. Lancar, men. Cuman tangah hari taminum aia saketek, mati lah kalera. Bili, bili, mangingak, tak ado lah aia taminum, kai, kanciang. Urang se mancilam dalam aia, ndak ado taminum aia dah. Eh, maleh cek. Maleh cek, pakak, pakak ni kecek, mangingak baca kalera tu. Ado aia taminum ni, kai. Patek je. Dah, Tika, kita ajar lagi ya. Bahasa apa? Halo, Sip. Sisan mana Sisan? Sauyu mana Sauyu? Ya. Nanti kalau rame penonton ti, gue mau apa? Silakan follow Royal Sport Flooring. Royal Sport Flooring. Itulah dia tempat membeli karpet vinil. Ziu, tiba-tiba paus kan. Ah, itu. Pak, ini nggak event, Pak? Oh, nggak event ya? Iya, nggak ada goyangnya. Ya udah, lebih, lebih. Nggak ada kok. Oh iya, Dimas. Salam dari Malaysia, Mon. Halo, Zeki Steady, Gabut Channel, halo. Halo, Mon. Halo, Renaldi, Aribi. Halo, Arian. Mana nih? Rangket. Ini kah? Itu. Ah, ya. Heeh. Eh, ada jinkon ya. Jangan disambungin ya, bahaya. Bang, apa kabar? Ten Hag, ya, dunia malam. Baik dia tu. Tika, Tika, sini, Tika, Tika. Sini, sini, mana si Tika tu? Let's fight together. Yalla, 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 ya bibi, yalla, yalla, ya bibi. Yalla, yalla, yalla. Ikut. Eha, eha. Ya habibi, ya habibi. Eha, eha. Eha. Ya habibi, ya salam, ya salam, ya nabi bili, ya salam, ya muhabbal kal karim. Iya. Yalla, tapi yalla. Jogetnya agak geli kita, Pak, lihat jogetnya, Pak. Yalla, yalla, ya habibi, yalla. Gimana? Woi. Woi, gue kira pesawatnya pesawat Suriah tadi. Oh, ndak ya. Turun di mana, Pak? Di event kah? Langsung aja di sini, langsung aja tes. Eh, di mana kita turun, di sini kah? Yang di hitam-hitam ni, Pak, bisa juga di, Pak, hitam. Eh, di Tapi situ ndak bisa hidup dia yang hitam tu. Ya udah, sini aja sih, sini, sini, yang tanda gue tuh, tanda gue tuh. Ah, yang siang. Oke. Ya. Kalau yang malam, awek-awek Bang Maman nanti. Ayo, di-like-like ya, di-like-like ya. Tap-tap layar ni, biar naik dia, ha. Ah, itu. Rizky Ape telah memberikan cambuang. Weh, ngeri cambuang kau ya. Tu cari cambuang warna pink tu. Oh, bisa juga ada mortal ya, pindah-pindah tempat kita ya. Hah? Nggak ada mortal ya? Ada yang ungu-ungu tu. Berapa jaraknya kita di Pochinki bisa ke Sarki nggak? Ndak lah, bangke, jauh kali, Bang. Iya kan, mortal kan kayak gitu biasanya. Wih, bunyi parasutnya real ya. Nggak kayak FF ya. Kok cemas gue ya? Pak, sini, Pak. Kasihlah gue karpet ah. Coba. Oh, ini. Iya. Ndak bisa ngeloot jadi ya. Itu apa sih? Itu bom-bom itu. Oh, iya, ada jinnya, mirip Mumun. Mana? Kok hilang? Ada lagi pakai bom jin tuh. Oh, ini apa? Itu kartu apa tuh? Kasihlah gue, gue yang live banget nggak? Mana ya bomnya? Bom ada, bomnya kayak emas. Jangan bom ya. Ini apa nih? Bom joget. Ini apa yang dibuka? Itu tadi. Oh, ini map untuk menentukan zona harta karun di sini, cu ah. Oh, gitu. Bagus-bagus lootannya sini ya. Ah, bot. Iya, bot. Oh, karpet tolong cariin dong. Nih, aku ada lagi. Ini granat yang buat joget-joget yang ada itu jinnya. Iya, iya, jangan ke gue, jangan ke gue, jangan ke gue, gue lagi sibuk. Lemparin aja ketika dia bunuh bot tuh. Iya. Iya. Mana? Eh, ada bot Bang Mumun. Ini orang ya, depan gue ya. Ini orang nih. Bang Mumun di Jangan orang-orang, ah. Kalau di lobi aja kalau lagi kau bunuh juga. Bang Mumun, mati aku nih. Ya, awas lah kau sana, ha. Nanti ku tembak baru marah-marah. Ya, tembak aja, apa dia. Bot. Mana, mana, mana botnya? Kasihlah gue bom tu, ha. Nih. Kok lo bunuh? Orang, Pak. Mana ada? Naik buggy dia. Eh, di sini. Buggy. Aku mau record dulu. Ah. Ini apa nih? Oh, ini bom ya? Nganga-nganga ya, Bang Momon. Ini granat joget-joget di sini. Mana, mana? Apa ya, ada lagi karpet mana? Karpet, karpet. Karpet mana? Karpet belum dapat, Pak. Petanya, Pak. Belum ada dapat apa-apa, Pak. Bang, mana yang bisa Tu orang, woi. Yeay. Itu yang bisa. Kenapa ada? Iya, orang. Pak Lurah, knock. Yuk, kita Mana dia, Pak Lurah? Mana dia? Mana dia? Di rumah, di rumah. Please, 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 don't kill me, please. Masuk dia. Eh, sorry. Thank you. Lihat langit juga, Pak. Nanti ada yang terbang-terbang tu, Pak, pakai karpet. Ah, woi, sini, woi. Iya, Pak. Oke. Harta karun banyak di sini, ya. Ini apa sih? Kok dikit kali jarak, eh. Naik, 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 Palura. Oh, ini ke mana? Teleport, teleport. Iya, teleportnya di sini-sini aja. Dikit lagi, ah. Ini harta karunnya mana sih? Nah, ini harusnya ada harta karun loh. Mana harta karunnya? Ini nih, Bang Mumun. Apa? Marked a location. Ini tong sampah pantek ya, ini. Ini kan putih. Mana harta karun lagi nih? Dia ada tempat-tempatnya, Pak. Coba lihat depannya. Oh, digali. Eh, pantek lah ni, ah. Gue lagi menggali, kau bunuh pula aku, ah. Eh, apa dong? Asap dong. Gue lagi gali-gali doh. Ni. Dari mana dia, Bang? Tuh, di sana. Arah B. Arah B. Oh, ini digali. Arah. Ah, jangan digali, Tika, jangan digali, Tika. Biar abang, Tika. Terus aku gali apa? Eh, lo garuk-garuk ke kelempong gue ni, ha? Oh, ini gue ada kunci. Oh, harta ini. Ini buat apa sih? Sini, Cak. Wah. Ini apa nih? Wih, wih, banyak, wih, banyak, wih, banyak duitnya, coy. Wih, nggak bisa diambil duitnya. Oke. Ya, ini kayak orang apa main awal-awal nih. Ada air nggak, air? Palura? Nggak ada, Pak. Nggak ada, Pak. Ini kunci ada nih, Pak. Kunci apa nih? Sini, sini. Mana kuncinya? Oke, kunci ya. Bentar. Kunci. LM3 nih. I got supplies. Oh, terus ini. Wih, harta karun sini. Ini teleport ya. Kalau teleport di sini, terus pindahnya berapa senti? Kok dikit kali sih? Oh iya, Pak. Kok pendek kali sih? Nggak bisa diperpanjang lagi kah? Teleport apa kayak gini? Oke. Ayo tap-tap layar ya. Halo, Pances. Bisa tuh, Pak. Faye, Delvin, sound keren, Ogawa. Halo, Jo, gimana kabar, Jo? Dak, gua mau cari apa nih, ah? Apa piring terbang? Karpet terbang, Aladin. Ah, itu. Ada. Ini. Ndak, kalau piring terbang tu apa sering dulu tu? Mak gue kalau lagi apa sama bapak gue tu terbang-terbang, banyak UFO di rumah gue tu. Marked a location. Mau kali tiga, Pak. Pakai aja. Di mana kita cari? Eh, cari dah kendaraan. Sini, Pak Lurah. Watch out. Watch out. Ini gunakan. Ya Allah, aku di mana? Oh. Oh, harta karun di sini, Cuk, ah. Pak Lurah, kita cari mobil, Pak Lurah. Oke, Pak. Halo, Ogawa. Sorry ya, telat baca gift-gift kau tadi. Dia yang cepat tu baca gift-nya paus. Dia berbunyi di telinga gue tu. Awu, yu, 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 gitu-gitu bunyinya tu. Iya, iya, iya. Halo, Robi. Robi, gimana kabar, Robi? Royal Sport Flooring. Silakan beli karpet vinil di sana. Watch out. Ah, dapek dia. Seru lo mah. Hop. Ayo, Tika. Kita lagi penyesuaian dulu ya. Siapa tu, biarin aja lah. Dia entah ngapain ke Gatka tu. Eh, kok susah banget masuknya? Cek. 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 Kok nge-lag sih? Kalau nge-lag tu urusan kau tu, ndak urusan kami. Oke, tenang-tenang dulu. Kita harus, eh, tu ada kapal pula di langit, ah. Apa itu, Cuk? Nah, kita bisa naik ke atas tu, Pak. Caranya? Di bawah kapal tu kita parkir, Pak. Nanti ada teleport yang naik ke atas tu. Oh, gitu. Ah, kok nge-lag sih? Itu apa, Pak? Mana kapal? Itu yang dayung siapa tu? Yang dayung siapa tu? Oh, bangke kau ya, aku tembak-tembak kau ya. Flying Dutchman. Tu siapa yang di atas tu? Ada Jack Sparrow nggak di atas kapal tu? Ada. Tu kok, oh, di seberang. Itu, ah, tu teleportnya, Pak, ya, Pak. Oke, kita ke sana. Kok jalan lagi dia? Enggak jalan ya? Oke. Ini agak tiga match nih, kayak orang apa dulu nih? Aduh, ada orang. Watch out. Biarin aja lah orang tu. Apa aja di atas tu? Ada harta lagi nggak di atas tu? Ah, bisa pakai bom nanti di atas, Bang. Sama mobil-mobilnya nih. Enggak. Ye, dapat ini. Ah. Saya sendiri. Ah, mana karpetnya? Karpetnya kayaknya nggak kebawa deh. Emang otomatis di situ. Ni bom. Gua dapat bom tadi, kok hilang bomnya? Sini dang bom tadi, Cuk. Ni, Pak, ni, Pak. Kasih lah ke gue, ah. Ni, ni. Bom yang mana? Bom yang emas itu kah? Iya, ini bom emas ni untuk apa nih? Untuk goyang-goyang kalian? I got supplies. Iya, Pak. Ini untuk goyang-goyang kah? Iya, iya. Oh, iya, yang keluar jinnya. Oh, gitu. Oh, ya udah. Kok kapalnya berangkat? Nak je. Ini dalam zona aja kan, ndak keluar zona dibawa emang kapal ni kan. Woi. Bagus pemandangan nih. Eh, seru juga naik ini nih. Ah, ni, dia ada kapal terbang, Cuk. Ada orang terbang-terbang ni, ah. Anjing. Oh, ditembak, Cuk. Siapa ini? Jangan tembak, woi. Itu loh. Iya. Oh, ini bisa masuk di meriam loh, Bang Mumun. Kita bisa masuk di meriam ini. Oh, oke, kita masuk ke dalam meriam, bisa ya? Masuk ke meriam. Oh, kita bisa tembak nih. Woi. Wah, elah keluar gua, Pak. Ih, keren. Oh, gitu. Oh. Coba pencet luncurkan, Pak. Ini luncurkan, ada tulisan angka 6, udah 6 tahun dia gitu. Awesome. Ini apa nih? Peluru hijau gua dah habis ya nih. Lihat. Apa yang kita lihat nih? Orang kah? Watch out. Watch out. Turun gimana caranya turun dari sini? Masuk meriam, Pak. Masuk meriam, Pak. Oh, masuk meriam. Ah, kasih peluru hijau, Tika. Nggak ada, nggak bawa, nggak pakai. Masuk, masuk meriam sini. Watch out. Terbang dia. Kalian di mana sih? Ya, ke laut. Eh, apa? Eh, Neng, kau ada apa nggak? Ada Apa? Ada karpet ndak? Habis bensinnya. Kok aku terbang di atap? Ada pula karpet habis bensin. Nggak mau. Di mana gue nih? Kok gini sih? Ah, buka di kapal tu dulu, Bang. Harta karunnya, Bang. Udah sampai di ujung itu. Harta karun apa yang harta karun? Yang tengah-tengah tu, yang gede itu. Ada. Udah lah, apa gue? Capek gue. Dah. Jadi, gue mau cari peluru hijau dulu lah. Ada orang dekat gue, woi. Eh, alah pantek lah. Tolong dong, sini dong. Sini, Bang. Watch out. Iya, Pak. Siap. Peluru hijau nggak ada lagi nih. Ini aku ada, Pak. Ntar, Pak, OTW. Ih. Duar! Ah. Peluru hijau nggak ada nih. Ini, Pak. I got supplies. Orang jualan di mana? Nggak ada lagi, Pak, orang jualan, Pak. Pak Lurah. Woi. Eh, orang, woi. Keras dia. Kok datang ada orang sih? Awesome. Yang satu. Bisa joget, Pak. Eh, pantek gue en lah dulu kanciang ah. Dak dapek main tiap lai rumah. Gue belum paham lagi ni, gue belum paham cara apa sistem main lagi ni. Bom udah, karpet belum gue coba lagi. Karpet lagi ya, karpet, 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 karpet. Kacau ya. Langsung hilang aja si Neng nih. Ah. Langsung ke sebelah dia tu, gue delete dia bateman lagi, ha. Eh, bateman lagi. Nggak pamit-pamit dia. Halo Panda, halo Rian. Halo, tar. Tadi ngetes doang ya. Ayo tap-tap layar ya, like-like dulu ya, like-like dulu ya. Like-like dulu, tenang-tenang dulu. Ayo tap-tap layar dulu ya. Bahanyo mon, entah, agak manggau adanya. Manggau ade, manggau ade, manggau, manggau. Maanggau awak deknyo. Baa ndak live patang, Mon? Patang, apo? Cubadak tibo lo dari Pekanbaru mambongka itu lo, tang lo. Goyang, Mak. Irha. Aku cinta kamu bukan main-main. Matho baru saja memberikan 20.000. Malam Mon, apa kabar ni? Malam Mon, apa kabar ni? Kabar baik, Mato. Mato gimana? Keluarga sehat semua kan? Sehat lah ya. Ya, gimana Mato? Aman Mato? Halo, Bujang Rantau, Panda, Rian. Aku suka, aku saya, Gemini, Ogawa. Siapa lagi ni? Tenang-tenang dulu. Pak Ukri. Ah, nyo mode tu iduik tu, Pak Ukri. Hidup tu kayak gini ya. Orang-orang yang hebat itu tindakannya dan perbuatannya di luar nalar orang-orang kebanyakan gitu. Begitu dia. Ah, itu dia, Pak Ukri ya. Memang orang-orang yang hebat, orang-orang yang luar biasa itu perbuatan tindakannya itu di luar nalar orang-orang kebanyakan gitu. Ah, itu makanya beda dia gitu. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Panda. Gimana kabar, Panda? Halo, Son Keren. Son Keren telah memberikan cambuang. Mangkok satu, ya. Tenang-tenang dulu. Rozi, adakah dirimu di sana? Sambil nunggu Afif nih. Rozi, si Boy, Dimas, boleh. Atau si Zul boleh. Atau Mato boleh, ya. Yang nyawer tadi boleh. Halo Bang, halo Vira Caniago. Kemana aja kamu selama ini nih? Boleh gabung Bang, boleh, boleh, boleh. Capek lah mulai Mon. Tunggu dulu. Tenang-tenang dulu. Malam Bang Mon, salam dari BTS Batusangkar, Metri, siap. Basaluang dulu, Mon. Fa, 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 fa. Fa, fa, fa. Halo Bang Mon, salam dari Tenggarong, Filza. Bahasa Indonesia aja, Bang, biar lebih seru. Siap, Anggara, siap, siap. Aman itu. Ya, ni bahasa Indonesia ni. Tenang dulu. Ketawa dulu, Bang. Iya, tenang dulu. Nanti tawa nanti. Mantap. Dona belum nongol di kolom komentar lagi, nggak bisa kita ajak nih. Dia entah dia yang make akun tu, entah siapa, nggak tahu kita kan. Datia, lagu Minang lu dah mau, padiah lah nya. Kalau agak paneh kaluar kasar Minang, Mon. Ayo, itu Arya. Iya, kayak gitu ya. Kalau kasar kita terpaksa bahasa Minang ya. Ah, emang kayak gitu ya. Halo Fajar. Halo Maestro. Welcome to my live streaming in the here. It's okay? Are you ready? Ready to do, ya? Tino-tino Pak Lurah, kalau member yang nyuruh tu segan kita kalau nggak kita wujudkan tu. Tapi nantilah ya. Tapi sekarang juga nggak apa-apa. Ajar terus Fajar. Ayo di-like-like dulu ya sampai hingga 50.000 dulu like-like-nya ya. Ah, tawa Fajar ni. Fajar Saputra ni. Salam dari Bogor, Bang. Salam Abdul. Fliza. Bocil Afif mana, Bang? Dia tadarusan dulu, kita tunggu aja dia pulang tadarus dulu. Lai sehat, Damon? Sehat, toke. Toke gimana? Lancar jadi toke ni? Ya, kita banyak yang lain nih. Salam dari Paris, Mon. Ah, Pariaman sekitar, halo. Dunsanak sadonyo. Kita bahasa Indonesia dulu ya. Karena Tika juga nggak bisa bahasa Minang. Salam dari Bengkulu, Mon. Salam, Mar. Salam dari Bogor, Bang. Salam. Bang Mon ikut. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Ikut. Member aja dulu. Lagu Minang dah, Mon. Adi atular sadenai ko, balahan jantuang ati ko, bidadari narako. Dah. Ah, mak susu dia ada lagu Minang. Sakik linguang tu deh. Salam dari Bukittinggi, Damon. Salam, Gus. Satria Utokel. Mamakan itu disuruhnya benyanyi tadi tu gitu jadinya. Halo, Lutfi. Hadir, Bang Mon, hadir. Ah, rancak bana, Damon. Ah, itu. Ndak tantu, jaleh musisi Minang tu. Di-lag, Damon. Ndak, jaringan lo nggak ada tu. Kalau di si merah tu. Ayo di-like, di-tap-tap layar dulu ya. Tunggu 50.000 ni. Sambil nunggu Afif. Di-tap-tap dulu, Benny, woi. Data gue mau habis, Mon, gas lah. Tenang dulu. Berapa lah harga data ni? Oh iya, ya. Ilut. Yuk, Lut. Yuk, Lut. Woi. Eri. Babe, babe. Eh, babe kadang kalempong kandu, eh. Goyang, Mak. Ira. Bilang I love you, aku cinta kamu bukan main-main. Matho baru saja memberikan 20.000. Puasa lancar, Mon. Puasa lancar, Mon. Alhamdulillah lancar, Mato. Apapun yang terjadi, seletih apapun gue siang-siang dari pagi sampai sore, banyak kegiatan gue tadi tu. Kemarin-kemarin, alhamdulillah lancar kok. Alhamdulillah. Kalau puasa tu gue siap gitu. Iya, masa kalah kita sama ular. Ular aja 7 hari 7 malam nggak makan dia. Masa kita nggak kuat dia kan. Iya. Itu pantang lo ya, ambo di gitu-gituan. Ah, kan iko lah. Ah, selalu puasa kita apa, Mato? Puasa kok. Ni lagi puasa juga malam ni kok. Tapi puasa menahan amarah malam ni. Menahan kalempong tagak juga ni. Banyak semua yang kita tahan malam ini. Salam dari Batam, salam Prima. Halo Cryptobot. Halo Telor Oleng. Halo Zain, Adi, Marus. Nggak sampai sore tidur, Bang, puasa ya. Ah, tadi banyak kegiatan tapi tetap puasa kok. Puasa, gampang puasa. Iya. Ah, esok gue semakin banyak tantang tu, makin semangat gue puasa tu. Salam dari Aceh, Bang Mon. Salam, Boh Kreh, Crypto. Salam dari Garut, Bang Mon. Ah, salam minta terangkanlah, Panda. Yuk gas main sama cewek. Ya, ni cewek ni, ni Tika ni cewek ini. Tika ni cewek ni. Ah, itu. Ah, ni cewek ni. Manis dia tu. Semanis madu. Hajar terus, Zen. Ayo di-tap-tap layar hingga 50.000 dulu. Salam dari Aceh ya. Prediksi Ipul versus apa? Man menang Ipul, adu penalti mungkin atau 1-0 aja, tipis-tipis aja. Udah nggak ijo, ah, itu lagi. Lo ijo kan lah dulu. Zero. Halo Zero. Welcome ya Zero ya. Ah, itu Zen, hajar terus Zen. Salam dari Padang, salam Bella, salam urang awak kasadonyo. Tommy Momo. Tenang dulu. Kita, puncak kita ada jamnya, Cuk. Lewat jam 11 kita atau jam 12 puncak kita tu ada. Ibarat kata pepatah kan, daun jarak, daun jariang. Kalau indak magiah urang manjarak, lang kanciang, pantek ang kalera gitu. Ha, tu aman deh, kalera ko kandak banyak tu, apa, maleh cek dah, pantek. Ah, itu. Tu artinya itu pepatah tu ya. Zen Fayad. Semalam kenapa nggak live, Mang? Gue tunggu loh. Ya, gimana cara ngabarinnya? Itu kemarin abang kau lagi ada urusan, urusan akhirat gitu. Tinggi bahasa urusan akhirat tu kemarin. Woi, puaso. Baruik sisi paruik. Ya, Zero, itu untuk gimmick enter apa, hiburan doang. Aslinya nggak gitu kok. Tanyalah Pak Lurah. Pak Lurah sering ketemu sama saya. Ayo deh, itu bakureh sambil streaming. Suaraku katanya mirip lo, Mon. Iya. Suara gue yang mirip lo kayaknya tuh. Kebalik kau tuh kayaknya. Iya kah, Pak Lurah? Semalam Pak Lurah bamantiak-mantiak di room jando, Mon. Emang itu karajo itu. Nah, tu. Ah, itu. Ah, itu. Ayo, tap-tap. Strategi, Pak, ya. Ayo, tap-tap. Di-share-share lah dulu, di-tap-tap lah ya dulu, di-share-share dulu. Masing-masing kalian aja share aja ke grup jual beli musang itu, udah tuh. Udah rame, udah rame view kita nanti tuh. Kayak kemarin 1.600 yang nonton kan. Ya. Ya, kalau mau beli, apa, karpet vinil ke Royal Sport Flooring ya, itu lengkap semua. Ah, boleh ikut Bang Mon? Boleh, apa yang nggak boleh? Boleh semua. Boleh semua. Ah. Ayo di-share-share dulu, tap-tap layar dulu ya. Sikit lagi nih, hitung ketiga ya, di-like-like dulu ya. Hitung ketiga ya. Selama 10 detik aja like-nya ya, yang di TikTok. Satu, dua, tiga. Ayo, 10 detik ya, tap-tap layar ya. Ah, kan naik dia langsung tuh. Ayo, hajar terus. Hajar terus. Ah, kan naik like-nya tuh. Ah, itu. Gas terus. Halo, Iyut. Apa kabar nenek lo, Mon? Nenek gue lagi apa? Lagi tadarus. Gas dah, Mon. Ya, kita nunggu like itu dulu. Boh Kres, siap cerita. Ya. Halo Bang Mon, halo Uni. Ah, cerita. Zain. Ah, lamah ya kah? Mana yang terbang-terbang ni? Mana cara semangat hidup kayak gini? Nggak ada yang terbang-terbang ni. Halo, Pai. Pani mana dah, Mon? Biasa, Pani lagi manggata. Ya. Teman lo dark system tu, Mon. Dah, ni teman gue ni baik-baik semua ni. Iya. Oke. Halo, urang Payakumbuah. Kemarin kemana, Damon? Kemarin ada urusan agama kemarin, Vira. Abang kau gini-gini, kau gini juga dia ni. Tawa dulu, Mon. Halo, Zen, ya, panci-panci atau helm ya, usahain ya. Panci-panci atau helm usahain ya. Ya, tap-tap layar ya. Ayo, tap-tap layar ya. Ayo, Pak Lurah, checklist Pak Lurah. Lah, Damon parang lai. Oke, siap. Ayo, di-like-like dulu ya, di-like-like yang belum like, ayo like-like dulu ya. Like-like lah dulu. Ang pamaleh baa ma-like ko pantek ang. Kanciang. Apuih ang dari siko lah, nyah ang lai kalera. Ma-like nak muah ado pantek. Basinyi muncuang ni, cek dari tadi kalera lah. Kalera malanguah. Ada ka padiah lah iduik ang salamo-lamo, kanciang, ma-like nak muah ado pantek. Ka padiah lah iduik ang salamo-lamo, ka marasai iduik ang pantek. Ma-like nak muah ado kanciang. Languk pungguang jo batu batang aia. Sakik ati den ang. Malek amuah tu, kalera. Mau nonton sajo, datang pikian ka abih kalera. Data tu nak pikian dah kanciang. Oh, panih deh. Baleh siang-siang niko ke. Pantek deh. Oh, bagumam galak katiko lai, di nan tidok ko dapek samo manangih, tanyo batanyo nasib kamu juo. Ah, tu. Yo, bak berang-berang lo, mangarih-ngarih lo, baru di-like. Kanciang namo itu. Maleh cek, samo kabau dilacuik lalu, baru kau garik kalera. Kurang kencang, Mon, apa? Turun mana, Pak? Hah? Turun sini. Scroll aja lah, malas gue turun di event-event tu. Belum dapat apanya lagi. Tunggulah ada Afif, ada siapa namanya? Ah, ni bentar lagi ada Fani. Malam ini urusannya jam 1-an kan? Udah briefing belum, Bang? Udah. Puncak komedi kita kan lewat jam 12-an biasanya. Lumayan, Mon, udah gue pasang alarm tanya. Tika, Tika ndak puasa tadi, sayang? Puasa. Ah. Kapan haid? Belum, belum tahu. Tanggal berapa biasanya? Biasanya nggak tahu tanggal berapa. Kasih tahu. Itu ndak ada pembahasan lagi kalau ndak gue bertanya nggak lo jawab tuh. Pakai helm lah, banyak polisi sini. Jangan dibunuh bot tuh, kalian ngeloot aja lah, woi. Ini bisa hidup dua kali nggak, Pak Lurah? Di mana turun, Pak Lurah? Bisa, Pak. Nanti turun otomatis. Dapat. Watch out. Bot yang ini nembak bot yang mana tadi ni? Nembak bot yang lagi live streaming ni kah? OTW, OTW. Halo, Ali Azwar. Iya. Gabut ni, Bang Mumun. Iya, iya, abang OTW, sayang. Buka dulu lah, nak tahu ketemu harta karun. Watch out. Ya, yang sabar ya. Ah, itu. Kalau nggak sabar, ke lobi aja. Ya. Pak, dia perang, Pak. Yang satu kena, Pak. Biar aja. Lah kau lerai lah, kau lerai lah, kau lerai, lerai. Ya, kalau ada orang perang tu lerai, lerai. Kita ni non blok ni. Yang kenok tu biarin aja. Mati sudah. Itu tolong, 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 tolong menjarak dari gue semua. Awesome. Awas Tika, awas Tika, kau awas dulu. Ah, tu kau sayang sama abang kan? Ah, tu dia nampak notif ama musuhnya kan. Woi, Si kampret kacau tu, Minang kocak kan. Wih, udah dapat Groza dia, udah banyak kill dari tadi tu. Udah gunjingin gue lo, astaga. Wih, itu pro tu katanya kan, dia selama ni apaan dia cuma bisa bunuh bot. Kau ndak tahu kau kalau aslinya gawat tu pro tu tanya. Wih. Hebat mereka, Pak, ya. Digunjingin sama player lain ni, apa gue, ha, udah terbiasa lah gitu. Gitu. Nah, itu. Ah, mana bot lagi nih? Ya, ada kena ini. Ada ini, ada apa, apa ini namanya? Iya, ada mobil, ada apa? Ada yang terbang. Apa itu? Musuh, musuh. Ya, kayaknya pakai karpet deh. Dari karpet tuh bisa nembak-nembak nggak? Nggak bisa, soalnya sendiri aja yang bawa. Yang boncengnya kalau pakai apa gitu bisa? Bisa, Bang. Belum bisa. Yang karpet biru. Yang karpet biru bisa nembak. Dia ada dua tuh. Oh, gitu. Kita di sini aja lah. Ini ada kali empat, Pak. Ah, boleh tuh, boleh tuh. Ah, dah tuh chicken gitu. Kalau pagi dapat kali enam. Ah, dah fix, fix, fix lah, langsung chickennya gitu. Suruh aja musuh ni ke lobby semua lagi, serius. Dah, udah pro gini. Awesome. Dia udah pro nih. Mana yang terbang-terbang nih? Ke sini lah. Ini apa sih? Kok mapnya di atas sih? Salah tulis kah apa? Hup! Wah, kayak gitu cara lompat ya. Oh ya Allah, ini pantek ya. Halo, bukan siapa-siapa. Apo salah doso dek dai, diak kanciang, mangko den ditinggakan surang diri. Ada bot di sana tuh, Mumun. Ndak, ndak, ndak. Jangan-jangan orang, Bang, orang. Eh, pantek lah. Orang kah bot? Ini bot sekarang bisa bawa mobil dia. Manga di ladang urang, mancilok bingkuang, karajo kalera. Kita cari mobil dulu. Di sini, sini, ndak ke sini kau kah? Ada mobil sini, Pak. Bagus. Ndak. Woi, Beno NTS tu, gue yang lebih intik tu. Ya, naik, naik satu mobil aja sini. Tu ada mobil, ngapain ambil mobil di sana lagi? Ayo, kita cari musuh. Ah, tolong dibuka apanya, kita cari apa? Cari harta karun. Oh, kitab, Pak. Ya, ya, buka, buka, buka kitab tu. Mana bisa, Pak, ka dalam mobil? Oh, nggak bisa, nggak bisa. Halo, Advin. Watch out. Watch out. Watch out. Naik, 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 pantek ah, naik ah. Capek lah ha, kalera ha, ah, tu ah. Den suntik ikua den cek lo kalem apo den ko, katepong den ko. Ah, tu ha. Pantek ndak dapek den kill kalera ha. Zero tu eh. Ha. Urang baru turun. Eh, maingak-ingak tu yo. Ngai turun ni sumbarang aja di pasawang tu turun. Yo, bot kah? Urang, Pak. Eh, Tika, naik, Tika. Tahu ngerti bahasa Minang nggak, Tika? Enggak. Gas. Harus kita, musuh ni kalau nggak kita ratain, nggak rata-rata dia ni. Ah, kaburlah, takut gue sana. Aduh, ditabrak, Pak, tabrak, Pak. Siko lu. Lah, turun. Pupuh. Nyo baduo tadi tu mah. Watch out. Alah di end tu. Aduh, nampaknyo jauah. Help! Watch out! Oh, lai dakek. Jan maingak-ingak, Pak Lurah, di ma nyo, Pak Lurah? Jauah sini, bawa keno. Apa kau bisa tadiam dek tu? Pantek lah, lakek lo. Ha. Keno semua. Halo, San. Woi, datang pula Abang San kita. Gimana kabar, San? Ah, itu. Zen. Ayo, di-like-like dulu ya, di-like-like dulu ya. Ya, lah keluar dulu. Halo, kepala suku. Ah, model kepala suku ko tiru, ah. Ah, itu. Manyapo tu jo gift dulu. Baru komen, zero je liak. iPad alah kantau, Mon. Ah, tu baa lai ko, ko sadang diusahoan, ah, mancari nan agak padiah saketek, ah, iPad nan agak padiah saketek, ah. Hajar terus, San. Cuma kau yang bisa diandalkan hari ini, San. Apa kabar, Damon? Sehat? Lo gimana kabarnya, San? Sehat ya? Oke, siap, prima. Halo, Celebes, Gufron, Juan. Penguin, Penguin, gimana kabar semua? Rozi ko ka main dak ko? Aduh, kepala suku. Rindu kali ama panutan dari season 10. Halo, Piski, I love you. Selamat bergabung lagi. Yang belum follow, follow lah dulu ya. Biar ada notif dia besok kalian live, nonton live ni. Masih zaman kah, Bang, PUBG? Ah, lu nggak ngerti, lu rame PUBG sekarang lagi. Rame PUBG lagi. Kau lihat tadi tu, rame PUBG lagi. Ha, itu. Ini kalempong sudah lah, nak. Bang Mon, mabar jo Pandia Gaming. Oke, boleh. You want celebration winning moment with your viewer. Maksudnya gimana nih? Apa tuh? Oh, halo Juwita. Apa tadi tu? Bahasa Inggrisnya cepat pula, ah. Oh, disuruhnya gue sudah ber-AC. Dah, ber-AC aja lah. Lai babuek di TikTok tu anak amak, tapi ndak FYP nyo doh, harus bola lo, harus game lo. Nah, itu masalahnyo tu. Ndak FYP mah, konten ka dibuek. Ingak lah badanyo. Oi, Damon, be galak ciek lo. Oke. Juwita, kalau bisa panci lah, atau helm, atau airdrop. Nah, itu sih. Helm, panci, airdrop sih. Biar terekomendasi. Halo, Yohan Ranau. Yohan Ranau ni unik namanya loh. Yohan Ranau. Di mana gue lihat nama ini kemarin ya? Halo, Joy. Ketawa kayak gitu kah, Joy? Nah, itu kayak gitu tawa gue, Joy. Sato wak dah, siap Eko. Nah, itu kata Nur Rashid tu. Capek lah ha, parang lai. Tunggu lo, wak cari nan padiah saketek lo. Nah, nan agak-agak jongkek wak cari lai. Dia kata-kata, katepong ada. Hajar terusan. Sambil santai-santai dulu. Kok-kok dulu. Enggak, Pis, enggak, Pis, enggak. Halo, Tampuruang. Halo, anak-anak pantai. Tak kok sedang mamon. Marilah, aku reki. Cek. Ntar, Pak Lurah. Cek. Ah, dah. Dah, goyang lagi, Pak Lurah. Cek. Ya, goyang lagi, Pak Lurah. Goyang lagi. Musik tika. Iya, iya. Ui, ada emot ini. Ulang tahun pertama gue ada nih. Ulang tahun kedua gue ada nih. Ulang tahun ketiga gue masih ada. Ulang tahun keempat gue nggak ada kayaknya. Ah, ini nggak tahu gue nih. Ah, ini nggak tahu gue nih. Ulang tahun kelima. Ah, ini barusan nih. Vakum setahun, 2 tahun, 3 tahun. Itu. Ayo, di-like-like dulu ya. Satu donat guling-guling. Lu aja gue guling-guling gimana, Zen? Satu donat guling-guling. Alah, alah. Kayak gitu kali cari duit. Kalau gue enggak, ah, mati lah, gue mati lah kayak gini. Yalah. Satu paus aja, tatawa aja gue, biasa-biasa aja gue. Apalagi satu donat. Mulai lah, lai, dah. Tunggu lo, awak cari ciek lai dulu, Jo, ya. Undang Fani, Mon. Ya. Fani masih OTW pulang dia. Dia lagi ketemu sama Sugar Daddy tadi tu. Ara-ara ciek, Mon, ara-ara tu malu aduh dia meritu dan kalera. Dah, bye. Tanang tu. Di-like-like lah dulu. Like dulu. Tenang-tenang dulu. Ah, itu. Ayo, Fani, cepatlah pulang, Fani. Hajar terusan. No name. Ah, no name ni yang kemarin yang gila-gilaan dia. Apo tempat nan rancak di Bukittinggi? Ah, lu ngapain dulu nih? Ngapain dulu lo, San, di Bukittinggi? Ngapain lo dulu? Mau makan apa lo gitu? Ah, dia beda-beda tu. Halo, Kurnia. Gimana kabar, Kurnia? Hajar terus supportnya, Kurnia. Dikit lagi 5000 diamond ni. Suaro kampret ko ndak bagarah se lawak juo kalera. Apaan sih lo kanciang. Cari tempat buka bareng, Bang. Iya, kami dalam minggu ini rencana mau buka bareng juga nih. Ada Pak Lurah, ada Ajo Kame, ada Babe, ada Pak Ukri, Bocil, rencana. Tapi belum tahu sih tempatnya tuh, banyak sih. Nah, itu. Nanti lah gue kasih tahu nanti. Halo Kapten, halo San, halo Kurnia, Kurnia hajar terus gift-giftnya. Dikit lagi apa nih, 5000 nih ya. Tier rendah masih ramai main PUBG. Ndak masalah. Ini tier orang apa sih? S Master kok. Lamo na main, Mamon. Yo sabar dulu, bukan siapa-siapa. Ah, Joy, ajar terus, Joy. Panci, Joy. Apa kau kul-kul tu, Joy? Tambah dingin lah gue kul-kul tu kau kasih. Halo, Zidan Tama. Doyok, Doyok mana? Wahyu mana? Dia nggak main PUBG lagi, dah pensi dia. Dia ndak main PUBG lagi, dia fokus kerja dia, ngurus rumah tangganya. Ndak main PUBG lagi. Lai puasa, Mon, lai, Faisal. Bai galak nan dari aluih ka kasa tu ciek namonyo. Ang banyak na kandak, ang kandak den ndak ado ang agiah tu. Ang bailah singo tu ndak paus tu lu. Kanciang. Den lambuik ang ka kalera. Ah, kaba, Mon? Kaba baik. Ah, buko tadi, Mon? Gorengan. Trio Triadanata. Bukan siapa-siapa, name gameplays-nyo manyo ko. Udah diblokir yang kayak gitu tuh. Si Fani kang rusuah main dari Damon. Ya, si Fani ntar lagi nunggu. Tenang dulu. Di ma rumah Mamon? Bukittinggi, Vito. Hajar terus, trio. Rokan Ulu hadir, Bamon. Halo, Ader Ades. Ah, hajar terus, Kurnia. Ah, tu ya tu. Fadil, Fadil. Ya, Fadit, Fadit. Welcome, Fadli. Woi, kalera, bailah galak cek lu, den agiah beko ka lapiah. Tu kalera lah galak tu mah, tapaso den galak den kanciang. Langkitang ciek, Mon. Si Prani lah balaki lah, lah carai ya. Udah bai, hajar terus udah bai. Fadli. Hajar terus Fadli. Panci lah Usain. Kalau satu koin juga. Satu koin tu kapan ya 5000 ya satu koin tu kanciang ah. Joy. Ah tu hajar Joy. Ah, nan ara-ara dan ko udah bai ah. Ara-ara gitu. Jangan, jangan, Pak. Ara-ara. Eh, kalempong baru aja. Aduh, aduh sih. Ya, anak-anak, apo tren-tren anak Gen Z tu kan nyagin ni ka anak milenial. Mau sobok ya. Anak-anak Gen Z tu mah ado main kaleren itu. Main apo, main kajai, ado tu awak je. Baikuik tu inyo, anak-anak tu maikuik awak, mangingak eh. Di-tap-tap lah layar pantek ah, ndak ado ma-tap-tap layar rumah kanciang ah. Like, like ah. Heh, kalempong tungau, kaleren. Karakter Minang kocak dari dulu nggak pernah berubah. Nah, itu. Ni bukti kesetiaan ni. Seperti setianya kita mendukung Manchester United. Ah, lamah. Tap-tap layar dulu, cek den. Sia GOAT, Mon? Messi. Halo, Jacob. Si Palangka Channel, malam, Mon, malam. Gulu-gulu, gulu-gulu dia main sama temannya, Guf, nggak bisa diajak. Mon main ML lah sesekali, Mon, aman tu. Iko dia be main ML tu. Halo, anak Uwai. Bebasin cek, Mon. Banyak kan ndak, udah pai pantek dia tadi. Dek tanah-tanah udah pai. Beko dibae ka saudara. Beko kalau basin tu buat lo caro apo-apo ni tu. Hajar terus Kurnia. Eh, makin disuruh diajar 10 taloknyo. San, Fadil. Ang kalau live berang-berang, sero, Mon. Santai lah, ado tukang berang tibo mah. Si Afif samo si Fani. Wak pupuah se baso Minang se jadi lah kan. Ang dukung lah kanciang, ang support lah kalera. Pacah HP den, Bang. Ndak ado ke. Halo, 2ND. Ah, 2ND ni, ah. Ya ni. Ajar terus. Eh, alah itu. Indak tahu diuntuang ado kera. Ah, indak tahu diuntuang kanciang. Kalera. MAHD Rezil. Den paniang mancaliak namo-namo TikTok ko lah. Ndak, huruf vokalnyo saketeknyo. M, H, D, H, E, E, cieknyo, ha. Z, L, 635 itu. Pakailah rem muluik, Mon. Ndak, nyo mode itu lo katuju dek urang, udah bai. Mode itu lo katuju dek urang. Den sabananyo maleh mode itu, badoso den sabananyo, tapi baa lai tu, ha. Mak, den maupek-upek den deh. Kalau den apoan. Bang Mon, ajak si Ade mabar, sia si Ade tu, ah. Ade yang ma ko, ah. Berang amak wak dah, Mon. Namo tu payah, ha. Ha. Nan ka iyo se lah kanciang. Misalnyo namo Rezil, Rezil se lah. Rezil lagi 1 sampai 9. Aman tu nyo. Ah, tu salam komando, hajar terus. Tap-tap terus salam komando. Nyo mode itu, iduik tu kalau indak ado kayu janjang di kapiangnyo, kalau indak bisa magiah manyawer, ah, di tap-tap, kalau indak namuah itu dah ka sansaro lah iduik salamo-lamo. Pantek. Ah, hajar terus 2ND. Jai kalera, jai. Itulah berang di ma pantek, ah. Mangarik se indak ya kalempong satiok lah tadi, nak mancaduak kalempong ado pantek. Oi, kalempong mainlah ang lai. Tunggu dulu salam komando. Ang tap-tap layar sampai 100 lo. Kanciang. Hajar terus Kurnia. Ni Kurnia ni yang bagus ni, ha. Kurnia ni ni. Ah, tu. Dia nggak banyak komen, dia banyak nge-gift dia. Bukan siapa-siapa satu. Nah, ini. Dia nggak banyak komen dia. Dia banyak nge-gift dia. Orang-orang kayak gini ni hidupnya lebaran besok bahagia ni. Kalau kayak si apa tu, mode-mode si Joy, ah, tu, Uda Bai, mati se lah lai kalera, pantek. Maleh cek, Jong. Ingek-ingek ai tadi. Tunggu lah lu. Ko kurang baduo ko, si Tika ko, apolah. Nah, tanang-tanang lu. Yang nggak ngerti bahasa Minang, tolong komen ya. Nggak facecam, Mon. Nggak, Lemon. Kalau nggak facecam, berarti nggak facecam tu. Nggak ditanya, usah tanya lagi tu. Mabar, Bang. Iya, Farel. Gue es masian. Iya, gue nggak mau mabar ma lo, Farel. Nggak peduli gue apapun tiar kau. Ya, gue nggak mau mabar ma lo. Banyak bana, tanang eh, ma pantek. Ko goyang-goyang preman gua. Tunggu lalu. Mancari urang tu nan padiah je, apo, sanak. Agak padiah je. Nak main sama Bang Pen, Bang Pen kerja di Jepang, dia belum bisa main hari ini. Joy, ah, tu yo tu Joy. Nan tabang-tabang tu agian Joy Kanciang ah, airdrop tu ha, airdrop nan 1000 koin tu ah. Tu baru ang namo tu. Ko indak. Panci amak nan tabuak tu agian kadang kalera. Terima kasih lah. Halo Pajar Saputra. Ah, kau tahu kau Pajar. Lamo na panih, Mon. Eh, sabar lu. Aden se manunggu ang mamagiah airdrop se, basaba den. Ang se nak saba jo den. Sasamo saba lah awak. Ah, itu. Mamulera. Bujang rantau. Ah, tu. Ya, si Joy lagi top up ya, guys, ya. Kita tungguin aja si Joy. Aduh. Halo, Dep. Dona aku undang, Dona dia belum ada dalam kolom komentar lagi, belum bisa di. Kadang akunnya nggak dia yang make katanya. Itu masalahnya itu, Dona ni. Dona, kalempong udah ada di sini. Unyuiklah, unyuiklah. Ndak ngarati aku bahasanya doh. Ah, ya itu. Mancari se Google lai kanciang. Ado AI ini mah. Ndak ngarati ang ado pantek. Robi. Alah 5000 den tetep layar lah, alah kanciang, tagang-tagang dengan den. Ang kok ka maupek ang kanciang, ndak usah tetep layar tu Robi kalera. Kok maupek yo ka den kanciang. Lambuik Mon. Halo, Sip. Si Sip ni di si merah ada, di hitam ada dia. Ini cantik juga nih cewek nih. Izin ya, Queen, lihat foto kamu ya. Ah, boleh lah, boleh lah. Halo, Budi Eka. Halo, Eren. Tunggu, tunggu like-nya 100K dulu. Tap-tap layar dulu. Baru gue gas. Tenang lah dulu. Pamberang, Mamon. Den tap sampai baterai habis. Ah, iyo, iyo itu, Robi. Iyo itu. Salam komando. Jan bacari-cari, ya, bacari-cari ka jo. Padang udah di ma? Di Kuranji. Kuranji, Kuranji. Kok ndak ado nan main, mana? Tunggu lah lo. Mana? Tunggu cewek je. Yang mau mabar, silahkan di-add gue ya. Ya, yang cewek diutamakan, yang cowok harus sultan. Tuh, ID saya tuh, 52574012330. Halo Yuda, tumben gak facecam, Bang. Iya. 52574012330. Silahkan di-add. Kok nggak goyang-goyang lagi nih? Nah, baduo tingga adonyo. Iduik tu mah itu. Awalnyo sorang, ujung-ujungnyo sorang aja. Mah itu iduik tu mah. Ya. Baburiah munciang urang jan. Ah, dek ang ko salam komando ah. Tanang lah ang tu ah. Bara ID, Mon? ID ang se lah paja ang tu, ang tulian di link Saweria, link Sociabuzz tu ah, beko den add ko. Deh, panik den lah. Deh, mati deh. Ya. Budi Eka Putra telah memberikan panci, telah memberikan bunga mawar, KGDP memberikan heart me. Alamak, yang gigih-gigih bacoan lai. Bukan siapa-siapa telah memberikan segalanya kepada anda. Wih, buka, wih, ngeri, bukan siapa-siapa ni. Kurnia Saputra. Komando cuma mangecek se nan pandai. Ah, aku paja ingak. Ah, tapi Salam Komando tu walaupun ndak nge-game nyo, tapi nyo rajin share-share di tap-tap layar. Ah, di sinan sanang ai awak dek Salam Komando ko. Bukan siapa-siapa. Thank you. Capeklah kanciang, tunggulah lu kalera. Cari apo cek lu, batino cek nan agak padis tu, ah. Ang ndak ngarati bang kicik ko. Indak di sinan doh, Pajar Baruak. Di Link Saweriang latakan, manyawer ang dulu agak 100.000 pantek baru dek add ang kanciang. Ang sultan cek ang tu ha. Tapi ang di kolom komentar lah tulihan ID ang pantek cek ang ka ma-add tu. Gilo. Ah, tu ah, Pajar Saputra. Ah, sana dah jadi, ah, Pajar Saputra ni, ni yang mantap ni. Ah, tu. Ah, kalau si Joy tu ndak cuekin aja si Joy tu. Ah, itu Pajar Saputra tu, tu yang tabang-tabang tu, tu. Yang terbang-terbang bahasa Indonesia lah. Kalempong gadang, aduh, cik lah gitu. Ah. Ajar kek-kek lah, ajar. Ah, itu. Ajar terus, Pajar. Ah, Pajar ni nan kayo nyo. Adik. Kemana Stika, Bang Mon? Au. Ah, ko baso Minang awak lai. Baso Minang awak lai. Adakah orang yang nggak ngerti bahasa Minang, tolong di apa? Tolong komen yang nggak ngerti bahasa Minang. Kalau mau suruh bahasa Minang, bahasa Indonesia, boleh. Boleh. Halo, Eren. Ah. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam, Misra. Halo, ANR. Mano batino ko, ah? Nan ka main ko Komomon lo. Nah, go. Ah, ko, ah. Komon. Apo dang ko, ah? Cil, tutup jendela lo, Cil. Tutup pintu lo, Cil. Satu. Masih kedengeran kah? Dah, aman. Kalau nan cewek mangecek, langsuang Damon baco yo. Iyo mah itu, ah, apo. Namo ang payah nyabuik ah, Rezil. Gua nggak ngerti, Bang, tapi ikutan dengan kalempong abang bae lah. Oke, siap, sound keren. Ah, yo namo ado lamo-lamo ko. Tap-tap lah layar. Ya, tap-tap layar dah, 100K gas lagi ni, 100K like-nya. Serukah PUBG sekarang? Terus apa yang seru, Maka Redo? Apa yang seru? ML. ML tu sakit otak tu main tu. Ah, Kurnia Saputra memberikan 10 panci. Ah, itu bukan siapa-siapa telah memberikan 20 panci. Ah, itu. Ah, hajar terus Salam Komando. Amon ang bae lah baso karanjai tu, Cemon. Lawan eko ndak ado, ka Josia den ka mangecek. Aku ado urang kampuang den sorang main jo den sero, sero ngecek mah. Bapilin-pilin sadoalah den mah. Kalua urek marih den ko ngecek sadoalah den mah. Nah, ditakan-takan dulu, ditep-tep layar tu. Ditakan-takan layar HP tu. Ah, tu kalempong momon tu antak-antak, ah, nah, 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 nah. Pakai baju apo ko, ah? Baju ijau, baju itam ko, ah. Ya, saba lo. Dah. Lah, baso Minang sok lah, ya. Lah, baso Minang lah, ya. Minang sok lah. Baso Minang lah, ya. Ko muncuang buat si Apih, ko muncuang cirik, ah. Baso Minang lah. Halo. Halo, orang. Lah, lah, baik. Lah, di-tap-tap layar ya, tap-tap layar ya, tap-tap layar ya, Doni Indra. Sound keren. Ah, hajar terus sound keren. Ramadan Karim. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan. Ban ya Ramadan. Wih. Langsung galok hari dia. Wah, patuih ko bantuak ndak dompet manembak je. Afdal Reza, penyari janda. Kapten mantek joget pula dia. Ndak, gue mau cari nadanya yang terbaik nih. Nada, nada. Eh, tap-tap layar, yuk. Ayo lah, ha. Semua, yuk. Semuanya, semua sebelum sampai ke landasan, yuk. Tap-tap layar, yuk. Satu, dua, tiga, ayo. 100, 100, 100, 100, 100, 100. Skul jauah, Bang. Indak di skul awak tu pulo kini ko lero lele rang. Tu di ma? Kuat, kuat di rumah Ukri, rumah Ukri awak turun nai. Ah, So, rumah. Di sinan turun. Tu padiah tu mah, banyak apo tu mah, apo spare part Kijang banyak. Pantek. Iya. Iya. Tapi stiker se banyaknyo, stiker se. Padek deh stiker se balik. Langkok mah, seluruh Indonesia ado tu. Ah, iya. KJSPI, ya kan, itu apo kan, komunitas ya kan? Aduh. Aduh. Iya, Kijang Pak Ukri kan tu, panjang. Bang, TKSCI. Oh, TKSCI. Ah, panjangannya apa tu? Toyota Kijang Super Community Indonesia. Oh, iya. Lai dapek sponsor dari Toyota tu kalau buek acara? Ndak. Kalau ndak dapek, mangawi model-model itu warna iduik. Padian tu lah lai. Entahlah. Ah, ko di ma, ko beda lo alam memang. Ko kalam ah. Tarang pek tadi. Jan unfollow siko sia turun samo-samo. Padiah lah ye. Ko ado lo nak. Ado lo nak unfollow baa lo ka anu tu, meritu tu tu. Eh, kalempong. Jan diambiak M4 tu, Bang Boy, kanciang. Eh, dapek karpet, dapek karpet. Ko, eh, banyak lah serius ko lai. Bantuak anak-anak se dapek karpet. Bahagia lo. Apa kamari ko, Boy, apa senjato tu, Boy, nak dapek apo-apo dari kalempong, anda sare ko banyak siko. Jan malu lah siko pantek, aden nak ado dapek cicik lah den gono ha, kalera. Iyo, ba, batagah-tagah lo urang di ma, di ma urang ka malu lah. Tu lah, arato tu mangecek muncuang buruak tu kalera, bae-bae tu. Iko ndak bisa dibuka baa lah ko, ha. Yo, kunci tak ado, kunci tak ado. Kalempong tagang, kalempong tagang, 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 onggeh den, kapetong den, babaun. Kapetong, kapetong, kapetong. Kapetong atau katepong? Kalempong. Maju muko, Pak Lurah. Gas. Maju doh hari lagu, Pak Lurah. Sanjo tadi rumah urang ka buko dah, Bang. Ah, urang ka buko lah. Ko kalam ndak lasuah turun siko doh. Eh, apo amuak muko, ah, kaliang tu, iyo tu, itu, Bang. Oh, bisa lumpek-lumpek, Pak. Iyolah. Lah, lah, apa, kabur lah. Nak debot ke dah. Mangalo kabur, majuanlah muko tu, ah. Muko tu rami dia mah. Ha, tu ah. Ah, tunggu revive lu, tunggu nyo revive lu. Amang, tunggu revive pantek ah, amak kapalo apak ah. Maju. Tunggu se revive lu. Nyo di atas. Eh, pantek. Ah, pacik Pak Lurah, pacik Pak Lurah. Pacik Pak Lurah. Jamu Pak Lurah. Capek pacik, pantek. Capek pacik lo. Woi, mantap Pak Lurah, digendong no den tampek aman. Yo santiang Pak Lurah ko. Ah, tu mati nomor 2, nomor 1 tu, entah lai Pak Lurah. Caliak se lah. Wak caliak se Pak Lurah. Konyo, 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 konyo kamari lah pantik, ah. Dak, tolonglah kamari, ah, Pak Lurah! Pak Lurah! Kamari, Pak Lurah! Pak Lurah, ka kida, ka kida, ka kida, pantek nak tantu nak tangah den ngecek dan kanciang. Den tasapik di batang karambi ko kalera. Pak Lurah! Rame, Pak. Cil, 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 revive ke, Cil, den lah dapek karpet, Cil lah. Iyo, jua se, jua se. Eh, pan. Jua se kurang. Cil, tolonglah, Cil lah. Den di batang karambi ko pantek, ah, tolonglah, boy. Yang dakek kamari, ah. Kalera, pajak ko memang ndak pantek aia tubuah di balai aia kanciang ye. Tolonglah ko, ah, pajak pantek, pajak ko lah. Ndak bisa. Ndak bisa, bisa je kanciang tu lah, kenok den ciek dari pantek pantek. Kanciang je. Awas sampai ko, yo, caliak dah ko. Eh, di mano turun ko? Sumbarang turun, eh, sewak lah, eh. Iyo, Pak, sumbarang aja. Ko mati dah namo mah. Oh, bisa di-recall, eh? Kawan den ndak solid. Amak solid kalera, samo itu, Bang. Kanciang. Ndak capek responnyo doh, jaleh den kenok. Caliak lah, Su. Rami lai. Caliak lah, Su. Dek bukuang je den tubuang pantek dari den lagi ka paruik, apuang kanciang. Mana caliak kalera. Asa ge bangi. Asa ge bangi. Tu ba dek mati urang tu kaduo-duo nyo tu, ah. Pantek je. Bisa nyo ma-revive, giliran inyo, nyo kajau-kajau ma-revive nyo, Pak Lurah. Pantek je. Itu, Pak. Anjay, itu lah Pak Lurah. Pak Lurah ka iduik ko ka indak? Nah, itu nan balalu. Lah. Eh, tim dak ado nan santiang ko main baa lo caro awak. Ang nan kanciang, ang tu nan kanciang tu, itu dia. Lah dapek karpet tadi, lah sero tabang-tabang tadi. Iyo, iyo, baa dapek karpet. Lah rasaki urang tu jadi baco lai. Iduik lah kawan tu Bang Mon, ah, di balakang Bang Mon tu, ah. Ulih dia mangingak main dia. Ah, dapek ciek, dapek ciek. Aku dapat karpet. Aku dapat karpet. Salang, Bang Mon. Ada salang nama, ada salang nama. Iyo, sampilik kariang. Iyo, daripado itam masiak diang tu, cak itu. Ah. Eh, manembak aden mah. Weh, sero lah mah. Iya. Wih, tinggi tabang ya. Wih. Ah, tunggu lu. Simpan lu, kau ambiak ucil kau. Sampilik. Tabang mari Bang Mon, ah. Dah. Deh, di siko lah turun Bang Mon, ah. Bia urang tu turun siko, ah. Deh. Tu jauah nyo, aden ge surang di siko, ah. Eh, caliak lah map dan tangah-tangah tu mah. Tangah tu siko nyo, mah lai. Yo di siko, ah. Ang mau pek iduik ang pantek nak turun, siko tak anti lah kanciang banyak onda oto sinan nang kamari lang. Ah, ka dibali. Dah ka dibali, cik. Mari lai Bang Mon, banyak urang siko. Leh mah. Ado bot lah, pantek lah, nol kill lah. Malah tu di VPN mah, si Apih tu payah awak baletong, iduiknyo kancang aja. Tibo di awak keno, tibo di awak keno, namo di tu, awak peduli tu. Tananglah, biko diagiah bot mah. Siaran ulang ko, Mon. Iyo, siaran ulang ko, anjiang. Ini ndak ka mambaco ka apo, ka komen lo, ka ira bang, komen ang ka baco. Aduh, untuang dah. Samo di ko pandangaran lah. Batanyo lah pajakan. Dah, mau tu aku ya. Tu mangko ang tu kalau manonton tu kanciang dari awal tu, jan skip-skip. Ko indak, lah sudah den ang tonton, atau ang tonton tu filem urang mancuak-ancuak dari pantek. Tu, atau kamari ni, tu nak ngarati ang jalan carito yo. Ado nggak ka baco komen tu, katiko di lobi galera nak di siko ko do kanciang. Alo masa depan urang ma-gift-gift, baru dio baco tu. Mixro, Chandra tu. Pilik pantek banyak lo kandak. Kanciang. Mabot ko ha, musuh banyak dia ha. Lah, suah lo naiak kapa Patrick ko mah dak? Iyo, ang imbau lah, Okri. Eh, kita cari harta karun bentar ya, bentar. Jan namuah, jan namuah. Mana harta karunnyo ni? Bukaklah buku harta karun tu kanciang, ha. Basobok, ha, kitab tu bukak kalera, kitab tu baso Arab artinyo buku. Ha, tu. Lah. Mano ko? Oh, di X tu, Pak, di Pochinki, Pak. Ha, konyo. Lah, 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 pai lai, pai lai, pai lai, pai lai. Japuik mari, sia. Dah. Ang se, apo, ang mantiko cirik parangai ang, deng ang ka japuik. Weh, ado urang. Halo, halo Datia, Boy Putra, thank you gift-giftnya. Halo Alifa Rahman, Sport Official, halo. Ya, kalau mau beli karpet ke Royal Sport aja ya. Mau beli karpet PUBG ni ke Royal Sport aja. Royal Sport Flooring. Token saldonya sudah habis, makanya tidak mau bisa ngasih. Kalian mundur, mundur, jan mandekek-dekek lah. Mundur, mundur. Tolong, cek, ande. Ah, nyo badekot. Ah, tu bot tu penting dulu tu. Ya, naik, naik, kita kejar bot. Solid team pantek. Lah, lah, naik, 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 naik sini. Naik, naik, naik sini. Tolong, tolongan, cek, tolongan, cek. Kari boy, kari boy, kari boy, boy, kari boy. Boy, mari boy. Eh, padian sajo, padian, padian. Jan manembak lo kanciang ha, padian sajo lah ha, ko dobot muko ha. Tolongan, cek, ah. Tak ado tolong, dah, minta tolong siang ka apo tadi, pantek, dendam den jo kalera. Tolongan, cek, ah. Iduikan den, cek, ah. Ndak, ndak. Ndak kami Iduikan, cek, Pak Lurah. Ndak, jan, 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 jan. Ya, agak iduik ambil pakak. Pajai pucuk ati. Iduikan, cek, Bang Mon, ah. Ndak, ndak. Ang se kurang aja ka den tadi, ndak, ang lah revive den mati. Ya, tak, biko indak lah, biko indak lah. Ndak ado, nyo harus podo. Kalau apo tu, kalau cakak tu langsung babaleh. Ndak ado isu-isu tu. Ndak ado, ndak ado itu, langsung babaleh. Ndak ado itu, langsung babaleh. Recall, cek, ah. Ndak ado recall-recall dah, kapalo apak ah recall-recall, ndak ado recall dah. Biko lah, tolong lah. Biko baleh ko. Ndak ado, ndak ado, den cari bot gak tigo lo, den samo banyak kill den juang lo. Ndak, ndak. Den ndak ado kill den doh. Ah, ado kill ang kanciang, model itu den takapik batang karambia tadi, nak ang tolong den dah. Tolongan, cek, ah. Ndak ado, tolong, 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 ka kelempong baru, tolong. Tolonglah, cek, ah. Ndak, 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 ndak. Kiri itulah. Ndak, ndak, ndak. Tolong, tolong. Ado urang, ado urang, ado urang, kami lo kan mati nolong, jadi indak enti kami. Indak, indak, indak. Indak ado. Ai, sampilik kariang. Nah, dek ka manolong ang, dan parangai ang co pantek tu, aden tolong ang tu, aden tu ka mati dang, ah, tu yo indak, yo anti den, serius. Indak tu. Ah, banyak karajo lain. Tolong ang, Cek. Nah, ah, tu, ado Milta, Milta tu, ah. Nah, ado minta tolong sia ka amang kanciang, dan dia sakik tirinyo tadi. Di batang karambia takapik, nang tolong dia pantek. Ah. Ya, batang karambia jauah di subarang. Batang karambia jauah, batang karambia jauah. Nah, nah, tu, tu. Hei. Adang deh. Tolonglah den, Cia. Indak, cik den, indak, indak, cik den tu indak tu doh. Eleh dang, eleh dang. Cakak, cakak, dah usah, boy, jangan, boy, jangan, boy. Cakak tu langsuang babaleh, beko tu baleh masih langsuang jadinyo. Pak Lurah. Recall den, Cia, Pak Lurah. Ah, kalau pai recall, pai lah sorang, mati yang di sinan tu, tangguh banyak preman di situ tu. Indak. Indak ado, Pak Lurah. Indak ado, indak ado, indak ado, rami. Indak ado doh. Mamakak yang kanciang ah, mamakak lah mati, maibuah lah kanciang. Bang Boy, Bang Boy, recall aku, Bang Boy. Di Milta, Bang Boy. Aman, aman, aman. Ya, jangan, Boy, jangan, Boy, jangan, Boy, jangan, Boy. Jan baasuang-asuang lu urang. Ada kali, ada kali asuang, ada kali lah. Kok ndak, yo, busuak ati tu, busuak sajo surang, ko babusuak lo ka urang lain. Ndak, ndak, tu, ado lo kapa di langik ke, wak lo cito, wak. Bang Boy, tolonganlah, Bang Boy. Hidupkanlah aku, ah. Ya, ya, jangan, Boy, jangan, Boy, jangan, Boy. Jangan, Boy. Biar aja, Boy. Apa yang jangan ni? Pak Lurah, Pak Lurah, bantulah aku, Pak Lurah. Yo, jo Pak Lurah tu jan sasanesia lang. Saminang muncuang bacirik, saminang lang. Iyo. Saminang muncuang bacirik. Iduik an cek Bang Mona. Halo Dona, I love you sayang. Halo Moses, Anto Aska. Halo Alamai. Oi, Bang Mon, pantek. Ada yang kanciang, ang se kurang aja, takapik di batang karambia, nang tolong, dia sakik ati, dia saumur iduik, dia katakan, nah, dan semua, dari kaman, dia cari yang pantek. Maraman ko, dah. Iyo. Iyo, payah den ka manolongan tadi. Ah, payah den. Ah, baraso eh, kalau iduik bantuak itu. Nyo kalau apo awak, kalau bingik jo urang ah, kalau ndak mau nolong urang, siap-siap lah awak ndak mau ditolong dek urang nyo, baitu iduik tu mah. Ma ado bacakak-cakak babaleh model tu. Mai, kalau model tu iduik-iduik surang tangah rimbo muahnyo. Ang se model itu. Eh, kamari apo urang takuik den nah. Kama malah lah kanciang kamari. Mari lah. Eh, mari. Kok, Pak Lurah iduik an cek Pak Lurah. Jan, jan, jan. An iduik dang, an iduik dang. Kalempuang iduik an gisa-gisa. An iduik dang kanciang. Doh, doh, sakik ati den dang. Awas lah, cakak ko pasti babaleh. Ah, iyo, iyo, podo lu. Ah, kok malawan ang tadi, den pupuah tadi, caliak ko, ado gisa-gisa, caliak urang ko. Caliak urang ko. Ah, itu. Den lain tu urang. Den lah situ kan. Tim pantek, 5 tahun main ndak ado kompak-kompak. 5 tahun, ang den indak ka den ripai. Ah. Ah, itu iduik tu. Caliak lah, ndak ka ciken kalau ndak ado den tu. Ya udah, kalau mau revive, revive aja. Ah, nak mau revive lah wakatu lah abih tu, ah. Aku tak sanggup. Ih, indak ka ciken doh, indak ka ciken. Indak ciken tanti di sini, indak. Kami ado tombol lah tembak-tembak dang, ah. Ah, dia ado di video aja nang tu, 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 tu. Ah, ado dak, ado, ado dak, ado karpet dang. Eh, sero dang, ah. Ah. Iyo. Oi, bang, bang, face bang, level bara, bang? Ah, tu, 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 kakak, kakak, adu, adu lu kami. Tembak se lah, tembak se lah. Aja bongak menyo, tembak se lah. Wah, lihat Bang Boy, ditinggalnya lu sendiri di situ, ah. Memang ndak ada solidnya. Oke, oke, kita sini aja. Turun. Ah, ndak pandai caro turun, deh. Mulo ndak pandai ya, dang. Oh. Ah, tukang kuik. Di ateh tu, Pak. Di ateh ma dang ko kalempong, ah. Di ateh ma ko, ah. Di ateh ko, Pak, eh. Di ateh taramon tu, ah. Eh, tanang sadang lu. Den sadang apo ko padi. Tu ah, tu ah, tu ah, tu ah, ambiak tu, tu ah. Ha, tu ah, tembak se lah. Ha, ha, ha. Ha, tembak. Ah, abih peluru urang wari, abih peluru urang wari. Ah, ese urang. Ah, ya, aku, Alif Batasa ni siapa namanya yang terbang-terbang tu? Aladin, Aladin. Alif Bata. Ah, Aladin ni. Aladin. Aladin kayak gimana lagunya? Genie, oh, genie gitu kah? Jin dan Jun tu, Pak. Tu Jin dan Jun tu. Ah, banyak caro mandarat ke di ateh termos ko. Seru leh. Oi, ah, tu ah. Kok itu pencet tu ah? Mana tu? Apa paja tadi tu? Tu ah, tu ah, tu ah, tu ah, tu Bang Mon ah. Sebelah kontainer, sebelah kontainer. Ayo tap-tap lah layar, woi. Tap-tap lah layar ah. Nggak ada yang tap-tap layar lagi ni ah. Pantek dong, gua matiin lah weh lagi ni, nggak ada tap-tap layar ni ha. Man tap-tap layar ni ndak muah kanciang. Iyo. Tu ah, sebelah kontainer. Ang aniang lah lu ah. Goyang-goyang dulu kan. Eh, pantek deh, takajuik dek kanciang. Ah, Pak Lurah, Pak Lurah, tolong deh, Pak Lurah. Ajan, ajan. Ndak usah, Pak Lurah. Pabayo tu mah. Deh, pantek lah. Kanciang. Mati jo pakak. Halo, Mister Keribo, selamat datang di langganan ya. Selamat datang di member. Salam dari Aceh, salam, Boh Kre. Iya, dia tadi apa dia? Pantek lah. Ang awas beko, Pi. Kadir, Kadir di ma kini dah? Mamasang kabel-kabel PDAM. Padian tu lah inyo lah. Ya, cikenin, cikenin. Ndak kado chicken doh. Ipen ni model pantek ndak ado bot doh kalera, payah awak deh. Ancak main biaso siap ko lai, Bang. Hah? Di main biaso beko apo lah? Ah, tu iyo tu. Ah, tu, tunggu revive lu, tunggu revive lu. Ah, tunggu revive urang busuak ati ang tu nak datang. Kiri, kida, kida, kiri, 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 boy. Ah, di bawah lu, Bang Boy. Udah iya tu pakai famas. Pakai famas aja lah. Bodoh. Oh, aja, jangan end, jangan end. Apa jangan end, lumayan dua kill ni, ha. Woi, pakai seragam pula dia, Cuk. Pak Lurah mangango-ngango sia. Kayak teman gue tu, pemuda Pancasila, kayak seragam dia ke mana-mana gue lihat. Ya, abang gue masuk itu juga tu. Bungkang kapalonyo, Mon, alah takapik di batang karambia tadi, ndak niat. Nah, itu tadi. Sakit tu nak jalan. Era tu. 5 tahun ka lempong den maruyak bananah-nanah. Gas. Ayo, cikenin. Ah. Wih, tinggal sembilan lagi, Cuk. Ah, Cil, awak baso Minang lah, Cil. Baso Minang, tapi komentator, Cil, caster, Cil. Awak caliak sajo, sanak-sanak, apokah ka si pantek nan baduo ko bisa nan mancicikan nan dinner awak, banu di api tu. Ah, api, api, apo tu? Ah. Kalau dicaliak dari segi mainnyo, ndak ado nampak peluang ka chicken doh. Ah, yo model itu tu, ibarat kato pepatah kan, ka ndak ado janjang di kapiang, kalau indak ado, nak, ah, tu ah, ah, tu ah. Oh, ndak kayu janjang di kapiang. Indak do punyo awak, punyo urang awak maliang. Ah, tu ah. Tu jan baitu. Ah, tu. 5 tahun. Zona, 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 zona. Ah, ndak bisa doh, Pak Lurah. Rancak mati zona lai. Ya, kita lihat saja, Bu. Ya, awak caliak-caliak se, ya, langsuang dibaen asok-asok ka muko oleh si Boy. Ah, awak caliak-caliak sajo. Tapi bantuak-bantuak indak ado ke kacikan iko ko, nan ka jauah ka rau-rau ndak jaleh siko, rau baputa-puta ndak jaleh siko, oke? Oke, konyo ah. Mati zona ko. Ndak ado lai. Ndak ado harapan. Lah, iyo ado harapan. Masa ndak ado harapan? Batang kayu samo. Ah, tu. Ah, di arah tu. Ah, tu padiah. Ah, Pak Lurah, awak tonton lai. Oke. Pak Lurah lah jauah, my friend. Pakak, pakak, pakak. Jaleh-jaleh musuah di muko, di apuang tu, di muncuang tu. Ang susuh. Ko yo padiah ko mah. Ya, ko, ya, iko zona yo sabana padiah, yo labiah padiah lo, apo, kalempong kanai lado lah yo. Awak caliak-caliak sajo. Ah, konyo ah. Langsuang mangepron-ngepron si Boy ko, indak jaleh. Indeh zona yo sabana padiah, sabana padiah ko lah, labiah padiah lo. Lancirik kanai lado lah tu, gisa-gisa padiah tu. Ah, konyo ah. Tembak, Bang Boy. Apa yang ditembak ni? Tembak-tembak aja dulu. Tu, tembak. Halo, Pinky Boy. Ah, itu. Disangko Pak Lurah ko oleh kasantiang main. Ah, tu ado nai sangko. Kiro sabaleh duo baleh jo, kacang nan tumbuah di ladang. Bina lumah lah kironyo. Denai sangko bakeh ka awak surang, kironyo kalempongnyo babukak cabang duo. Dek harok kasiah ka awak surang. Lah habih cancang kalempong den tagang. Ah, ayo di tap-tap layar dulu ya, like-like dulu ya. Ah, ni rame nonton ni. Ah, model tu nyo. Kalau bahaso Minang ko, ni preman ko katuju dek ko mah. Kalua sadolah ni, amak e, apak e, abak e, kalua sadolah ni ko mah. Nonton ni ko mah. Ah. Hai kids, ini abakmu. Abakmu lagi live streaming ni. Ah, ya, ya, ya. Hari ini amakmu belum ketemu. Nantilah ya. Ah, tu, ngepron. Jangan, pron tembak, ah. Jangan, biarin aja dia mau chicken tu. Kau ndak ngerti kau. Ndak kado ke chicken tu. Ah, ngepron, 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 ngepron. Ngepron, soy. Ah, tu, dah isi darah dulu. Ndeh, jangan didengarin kata Bang Momon tu. Apa, hajar terus, Pinky Boy. Gigi. Chicken gammon, enggak lah. Iya, sama aja lo mengharapkan MU dapat trofi UCL tu. Eh, enggak mungkin tu. Di ma Gadir, Mon? Di lapau mancun nyo sadang apo? Main apo? Ndak main-main dah. Sadang makan Borobudur. Jangan tembak dulu, jangan tembak dulu. Dandi, Dandi. Dandi penjara 7 tahun. 7 tahun. Iya, Pak. Iya. Gue ingat kali lo. Gue waktu terakhir kali di sana tu nggak ada pamit ke Dandi mau pulang. Dia tidur ya? Ya, dia tidur. Tembak lah, Bang Boy. Ah, nan ka ditembak dek ang ko kalera. Mana bisa nembak dek ang tu, barisiko manembak tu mah. Iduik tu paretongan. Jan ditembak. Paretongan malam mah. Ah, ngepron se taruih. Zona jalan tu ha, lari se lai, ayo lai ku ha, lari lai. Ah, tu kanan dulu urang tu. Padiah se lah urang tu. Atu di belakang, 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 oi. Di atas, di atas. Ada karpet. Di atas. Biarin aja lah karpet tu. Ah, Bang Momon, Bang, batu kiri ni aja, batu kiri ni aja, batu kiri ni aja. Ah, dah. Ndak zona. Eh, alah, ketek batu eh lah, batu kareke letak di siko, ha. Baca tu eh. Di pohon depan tu, Bang Boy. Tembak-tembak sikit, Bang Boy, biar tahu orang. Ya, jangan, jangan, kau aneh-aneh kau. Ah, tu, tu, tu. Tu tembak. N, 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 N. N, N, N. Walah. Ah, Hilang dia. Di kiri jendela, kiri jendela dia nengok tu. Ndak ada kiro, ndak ada kiro. Maju aja lah. Tu dia sampah kan. Mending zona, Bang Boy, mending zona, Bang Boy. Diam aja lah kau dulu, ah. Biar aja orang tu mau chicken ni. Kau apa ngomong, diam aja dulu ni chicken ni. Chicken ni, chicken ni. Ndak ado ke chicken tu, ndak ado ke chicken tu. Mon kalempong bangke, ya boh kreh. Buek keribo. Ayo tap-tap layar yuk, tap-tap layar yuk, biar makin semangat nih, yuk. Ah, Dona mana Dona? Dona. Ini kalempong Bang Momon sudah tagang bana. Oh ya. Oh ya. Dona. Ui, musuhnyo anak-anak. Ah, tingga duo lai nyo, tingga duo. Eh, bisa chicken tu gilo ko, Boy. Ndak ado ke chicken tu. Chicken ko mah. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Tembok ko tukang indak lo nyo tinggi, dah kecek patang tigo bata lai kateh teh. Weh, surang lai. Iyolah, dah kecek ka tukang patang ko pas bangun ko mah. Paga ko tigo bata lai kateh, indak nyo langsuang nyo aci kalera. Agak tembok salah gida ko ah. Tukang maingak-ingak eh. Kecik kan. Oh, marukok kancang, Surya, taruih Surya tu. Jadi bara bayianyo tukang ka utang, Bang? Hah? Biasa 130 nyo tu bautang lo, pitih ado lo. Jadi saya sayuik. Ah, tu, tu. Ah, tu, siap-siap tembak. Tembak, tembak lagi, tembak lagi. Jan ditembak, di jangan lo kecek Bang Momon bala. Ini, ah, tu, kiri, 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 tembak. Kiri, kiri, kiri. Kapalo ko ndak paralu lo meriang-meriang lo, ha. Ah, bom lai, bom lai, ayo lai, bom, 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 bom. Bom, bom, bom. Ah, lo yang dibom, ha. Nggak ada, Bang, nggak ada, Bang. Eh, kau goyang pula kau. Eh, alah. Aduh. Siro lah, sabinang lah. Eh, tap-tap layar dulu ya, tap-tap layar. Makasih yang udah like-like, like-like dulu ya. Nah, tu iya. Berikan hadiah, hadiah kan geng gua. Mereka pendengaran. Lobby. Cup, cup, cup. Ah, ini ada apa nih? Ah, siro. Kanciang babe. Babe ketemu Fani dia di Jakarta. Oke, saatnya kita baca-baca komen, saatnya kita baca-bacakan orang yang nge-gift-nge-gift lagi. Oke, datang pula not me ini, game name please. Ah, kalau udah nongol not me ini berarti dah tanda-tanda view rame tu, ya kan? Lihat tu. 400 berapa, 1000 nonton tadi. Gila. Assalamualaikum. Ah, halo, waalaikumsalam, Bang Sarif. Ya, Abang Sarif, Abang Isaf. Aduh, Coji, Piki Boy. Oke, selamat bergabung yang baru bergabung. Lobby. Lobby. Oke. Coji. Muhammad Azan. Ya, halo. Cobain mode yang ada tank bajanya, Bang Mon. Oke, siap. Mae Yoing. Halo, Jack Sparrow. Ah, ini yang Jack Sparrow di kolom komentar ya. Ndak ada dia di apa tadi. Oh, oke lah, Boy. Thank you ya, Boy. Oke, Bang. Ma, ya, nanti tambah lagi, Boy. Lo lihat-lihat lah live, Boy. Kadang nggak kurang lengkap kita. Dah keluar lagi, jangan ngomong kau. Ah, ya. Lah, awak baso Minang lah, Mak. Halo, Firman Rizky. Ayo, tap-tap layar dulu, yo. Bisa 200K ni, yo. Dalam hitung ketiga, satu, dua, tiga, ayo. Tap-tap layar selama 10 detik, yo. Like-like, yo. Di-like-like dulu, yo. Semuanya, yo. Di-like-like dulu, yo. Hajar Kurniasyah. Gimana, Pani? Ketemu sama Babe seru, ya? Jangan bongkar aib orang, ya. Iya, nanti kita ngobrol. Ya, ya. Oke. Iya, aib Babe tu banyak tu. Aduh. Babe. Wah, baso Minang lai. Baso Minang lai. Ndak ado baso Indonesia tu. Ndak. Ya, squad Kalempong lengkap ya, squad Kalempong lengkap ya. Squad Kalempong Reborn. Galak cek lubang. Dah, tawa tu. Bang, bahasa Indonesia lah, Bang Mona katanya. Ngerti dia. Iya, orang ranking 1 pula nyuruh bahasa Indonesia, segan pula kita. Ah, itu. Ah, selang-seling ni. Ya, diselang-seling aja. Ya. Kecuali bocil. Ya, kalau buat bocil jangan bahasa Indonesia, kacau. Aduh, kanyang, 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 kanyang. Muncuang bacirik, mancimiak urang kajo tu, mambuli je jatuah dia. Dah, yo, gas. Ja, Pak, panek main event ko, ah. Iyalah, seru event ko mah. Eh, pantek dang pacah kalera dang ko mah. Ah, tu Robi, tap-tap layar ya. 3 tahun lah denai tunggu. Eh, kita goyang-goyang, yuk, goyang-goyang, goyang-goyang, goyang-goyang. Goyang-goyang ko untuak anak mudo mah. Kalempong kudo, kalempong kudo. Honda sia, tu ado. Eh, Pak Lurah pantek lah, Pak Lurah lah. Iyo. Iya. Untuk apa Polres yang dakek Balai Baru, tolonglah dirazia onda-onda yang knalpot model pantek tu, mamakak se. Eh, kau dapek dibaka se onda tangah jalan tu, Pak. Kanciang knalpot model itu tu, Pak. Sikit lingo tu. Dirazia, Pak. Kau dapek, ah, baka surang serius, sanang den caliak tu. Heboh talingo, eh. Ma turun ko? Di rumah Mang, di rumah Mang turun, Mang turun lah, itu sampai besok turun. Kuranji, Kuranji. Ha, ni Kuranji dah kanciang. Eh. Ah, maleh turun school nyo, bot banyak. Ah, turun di school. Sero turun di school tu mah. Ang suko tiang turun lah, di baka turun, turun sanang. Dia ndak peduli jo ang tu. Maleh den bot banyak wah. Jan model itu jo ang, ang busuak ati baa ang kanciang. Ah, di Lubek se turun, Mon. Pak Lurah, Kak Pani. Kana-kana beko Bang Momon keno urusan gue lah. Ndak ado challenge dah. Ndak ado challenge. Itu ndak masalah, itu ndak masalah challenge tu dah. Iyo, manga urang gagan suko ati urang lah kok maripeh urang indak kan kanciang kok jadi ndak kiang iyo, iyo tu. Baritu banang mah jadi makalera. Ah, jadi, jadi. Keno den gendong, den gendong. Ah, cubo tekok dah, gendong tu bahasa Indonesia ko yo, gendong tu ko yo. Gendong tu bahasa Indonesia mah. Iyo, apo bahasa Minang, eh? Lancik, lancik. Ah, lancik dang. Tantu anak kini tu lah pandai, pandai lah bahaso Minang pandai tu. Dah masuak lubang ko, lubang den mah. Oh, ang bae. Ambiak dang lubang tu. Iyo, lubang sadoan tu. Eh, alah, ang dek ketek lu, kalau ndak salasai ang dari rumah kanciang. Ndak, ini kaluan muncuang sadolah ni ko mah. Lamo bana manunggu ang 18 tahun kah? Eh, pantak, empor, ah. Empor. Ah, buliah agak panih. Eh, jamu panih, jamu panih. Eh, empor untuk mancai-caian apo sajo tu nyo? Keceknyo ban oto kijang tu yang buruak tu. Bah, sumbarang tuduah. Kijang buruak, keceknyo pantik. Ah, kijang kan baitu, urang kijang urang padiah-padiah. Kok indak kijang ah? Aden kill, den kill. Duo, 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 minta cek. Jan baitu, jan cil, ndak ado kill dari tadi ke rumah payah apa, apo ke rumah pancarian, ke rumah kanciang ah. Cek buat tu. Iyo, indak ah. Ah, kena cek, den, den, den. Jan model itu, pantek, anya lah kanciang den di siko, ah, yang lain ko kalera. Tigo, tigo. Tigo. Tigo, baa lah caronyo tigo ko bot ko. Eh, pandai pantek nak kenok tu kau en lo kanciang ah, kalera tak ada pikir no pantek ah. Kau ni kok lah di end. Ado nan baru turun, ado nan baru turun. Ado nan baru turun. Bot, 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 bot. Ah, maju, yo, majulah, majulah. Majulah. Yo, kau maju dengan kanciang, malah mati deh kau, ai deh kau, aku kurang kau mah. Kurangnyo, bot. Kurang, ah, tak ado, bot, bot. Ah, picayo lo. Nah, mau kau jan deh panik den cakik batang liro kau, kalera. Ah, kan zero mah deko ko, ha. Apo nan zero, aden dak lamak lo, kill den dak ado. Ah, kill aden peluru hijau ah. Tunggu di apartemen but tu, di apartemen but tu, capek ah. Peluru hijau, peluru hijau. Kua, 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 aden banyak, aden banyak. Ui, ngeri mut ni. Uish, awas ah, ha. Ndeh padiah mah, ui, alah, penguasa medan tempur. Indak bot ko. Dengkil lah. Tunggulah, Khaira. Ah, ndak tantu dong, ayo, dengkil sajo mah. Lamo mah. Cakik jando tu, mangalo cakik jando tu. Padian sajo. Bi nyo sajo mangapik awak. Awak tu kan mancakik je. Manga, dia cakik dan orang manga. Bot tu tadi sadang banyak, ado alasannyo tu untuk aku kira kenok sama Bang Momon lo, padahal nyo lah tahu tu pantek. Yo, ba, tu rasaki urang lo mah. Iyo, rasaki bagi-bagi mah. Yo, rasaki balak, tandiak se surang mah, ado urang dapek kill. 5 tahun badan den. Badan den bunuah, Bot. Jam cayo, Cil. Banuto itu, ado itu doh. Kau langsung tigo, ah. Hah? Dah. Ah, tu biaso kalau urang acok mangicuah tu, inyo ndak picayo ka urang dia tu. Eh, padahal tu sabana-sabana tu. Kalau Jopani ko main sapeda ko paralu dibaok agak ciek ko, serius. Iya, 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 iya. Ah, tu nan lain kan. Ah, nan lain. Ni lapiak, lapiak, lapiak. Ah, tu bagai. Ah, buliah, Pak Lurah. Bagai, Pak Lurah. Baduo naik, Bang Mon. Baduo naik, Bang Mon. Ndak, ndak. Ndak, ang apo dagiang kumuah ko, kanai-kanai dah ko, apo lah, kadiang dah. Matilah, den tembak lapiak tu, ko biar balubang nyo. Eh, purah, eh, purah, purah. Udah, Pak, Pak. Lurah ko, ajudan nan momon, nan padiah ko mah. Ah, tu. Seru lagi, kayak lapiak ko lai dingin ah. Dingin. Permadani. Awak lambek-lambek siapa urang? Ikuik je ah. Ah, ikuik, ikuik, bisa nembak, Pak, bisa nembak. Seru tu. Cil, ado bot, Cil, ambiak, Cil. Ah, minta, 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 nyo jauah, nyo jauah. Dah, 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 kau lah baliak dengan kanciang, nyo jauah dah. Ndak, ndak, injan, injan, injan. Ko, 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 iyo ndak, ko ndak dengkil ah. Ko, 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 dalam ko ah, partinggi. Ndak dengkil ah. Ndak ado, eh. Iyo ndak. Eh, pantek ang kali lah. Eh, lah, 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 dapek bot tu. Oh, pakai oto dapek tu lah. Iko ko dek, lapiak ko dek, awak emat-emat tu. Nyo minyak, Pak. Iyo, nyo pakai minyak lah. Minyak tadi malam urang jua nak eleh tu. Minyak ah, babayo mereknyo tu. Lah, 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 lah. Nek, nek, nek. Minyak apo, Cil? Minyak manih, Cil? Ndak. Iyo, minyak manih, Cil. Ah, tu dapek tu kan. Aku pun ah. Ya, jan turun, Pak Lurah. Cair tu ko. Ndak ado sekop cik alah tu, ha. Jan maju lah pantek ah, tatantak den ko ha, pinggang tu lah sakik ko kanciang ah. Iko pedak paralu lah ko. Pedak dibaok ko. Jan lah baok oto, Cil. Dah barakali, Cil. Sagalo ndak ka buliah se den mah. Ang ketek lo, umua ndak cukuik doh. Kalempong ang se, kadang tagang, kadang indak, ndak jaleh. Sok-sok urang gai. 5 tahun. Cingki, cingki, cingki. Cingki, ya. Terima kasih ya udah tap-tap layar ya, yang share-share ya, yang gift-gift ya. Dan anjiang gadang untuk yang ndak ngasih apa-apa ya. Drop, drop. Iyo je makak ya, tanang lu. Kurutia. Kok kill den nol, bro. Di ateh kapal tabang tu sawak kah? Iko baputa, digorgopul beko ujuang-ujuang ko mah, zona caliak lah tu, ha. Nah, sok-sok predik. Ado tu, ado tu. Ado tu. Stop lah. Baranti lah. Baranti, baranti. Bako panakuik paja tu. Bia den baok Cil pantek, ang dak ngarati baa den kecek ang kanciang ah. Ang nyo buek tu lai kali lah. Tu, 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 nyo naiak kapal tabang ah. Karena kapal tabang mah, kapal tabang je lai kapal malayang tu. Yo, yo, samo. Maju lah. Nah. Sero parang nan tu, serius. Langsuang naiak ka ateh tu, amuahnyo mah. Jo tu, tu buek ateh tu amuahnyo. Jan, jan, jan acuan lo, langsuang se naiak 10 datiak lah nyo. Ah, tu, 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 tu nyo naiak. Ah, langsuang tu. Ah, oh. Pak Lurah, Pak Lurah, lo di mobil, Pak Lurah, lo di mobil aja, Pak Lurah. Ah. Eh, awak naiak, Pak. Mati lah, lang pakak dah kecekan, manga ateh tu. Mati lah ateh tu. Lah, kenok tu. Nah, dah. Woi. Lo ka ma, Pak, ni? Bara urang lai, Pak Lurah, rato dah, Pak Lurah? Banyak, Pak. Kapa lah jalan. Turuik se, turuik se di balakang. Ya, kalua, kalua lai, kalua lai, apo lai, kalua lai, kalua lai, apolah. Kami tunggu bawah, ha. Pakai meriam, Pak Lurah. Pakai meriam. Ah, tu ah. Ado urang muko ah. Tunggu di revive lu, tunggu di revive lu. Majulah. Iyo, baputa saketek lu ah, tanang lu ah. Rami ah. Stop lah siko ah. Tunggu di revive lu, cek den, ndak ngarati baa ko ha. Yo, baa busuak ati tu bana tu ah. Pani ado kali ampek, Pani? Ado yang buang. Kau yo Satu, Pak. Ah, tunggu revive lu. Biaso lu. Biaso lu. Jan maju lo, babayo mah. Ah, tu ah. Pantik, pantik. Eh, kecek tadi mangingak-ingak eh kau. Itu dia. Naiaklah, Bang Mon, ah. Ah, lah. Naiak, Pek. Bia den bawa oto, ah. Siap-siap nembak, ah. Onde ndak bisa doh. Dari jauah doh lah. Ang lari kecek di sinan tu tadi, cirenang. Eh, pantek bajalan lah. Ko kawan tu nah. Eh, pantek. Ah, dek den dapek duo-duo, dek den dapek duo-duo, ya, sero. Dapek lo den, Cik. Ndak duduk, ndak ado den. Ma dapek nanti jaleh dek den, eh. Please recall me. Ndak ado recall-recall ni rumah. Iya. Oh, di, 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 di. Pak, tolong, Pak. Ah, tanang, Pak, udah. Aku sadang padih duit gua. Ah, tunggulah. Ah, nak dikeluan gua. Ah, gua konyak nah. Bocil ko mamuah mereka. Iya, sabar lu, Pania. Acil ang ka naik ko ndak ko? Naik surang. Capek lah, Cil lah. Lawan, Cil. Ma mayatnyo, Cil, lai ko? Capek lah naik kanciang, ah, lah mayat, ah, lah naik dah ko dah. Kalau aden mati, ndak ado inisiatif nak ma-recall. Ndak model itu doh. Awak tu iduik tu apo, tolong, gontong royong ya awak tu. Gontong royong. Ah, tu musuh, ha. Padian sajo tu. Banyak karajo lain mah, eh. Tunggu, ah, tanang-tanang siko. Wah, ado urang, ado urang. Ah, badek model tu lo beloknyo tu, ah. I'm recalling a teammate. Halo, Bi, halo, Tai, halo, eh, pakai gaya goyang lo. Please recall. Ulah lah, la ilah. Alah, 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 alah. Nyo ditu mah kalau jan anak main, nyo ditu, apo. Iyo, nak. Cil! Alai. Bang, tadi bang iduikan urang ko doh. Hah? Ndak, tadi dek goyang lo, eh. Ndak, disangko tadi pas apo tu mah. Pas a namo ko, pas ma-recall tu memang goyang-goyang tu, apo ka emot baru gitu. Aku diumbanan granat lu. Iyolah, dia kamari mah dok lah kalau model tu. Kalempong baru, kalempong baru. Pif, Pif, mobil, Pif, ah, Pif. Hah? Ya, mau pergi lagi ya? Kamu ke mana kau bawa mobil lah? Tunggu, di sini ada drop tadi. Oh, ini. Kali lapan, Pif. Duar! Penting. Anok-anok sia siko lu. Kali lapan lah, Pif, ah. Yo, kama ka dicari? Bang Mon, caliak siko, Bang Mon, ah. Caliak siko, eh. Eh, caliak siko, ah. Agiah lah tu, ah. AWM kali lapan tu. Ndak, masalahnyo abang lagi live, urang tu suko pado itu. Itu saya taruih. Bia se lah, bia se lah. Ya, yalah, yalah, yalah. Ya, lah, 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 pai, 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 Lurah, pai, pai, Lurah. Kama ka dia trek tu. Naik, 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 naik. Ado tingga lah. Capek, Pani, naik, Pani, naik, Pani, naik, Pani. Capek, wak tingga pado pantek tu. Capek naik, Pani, ya. Lai sero, lai sero ditinggaan. Eh, bensin habih tu, ah. Aku kali lah. Mama ke depan, mama ke depan tu, capek, ah. Ndak di tu, ndak di tu, ndak di tu. Capek itu, ya. Ndak di tu. Ah, den dapek bensin. Ah, den dapek bensin. Capek lah, Cil lah. Urang suko den mancaliak pakai sniper, samo ko urang jadi challenge, ah. Ndak. Turun lah, capek lah. Serius, serius. Serius lah, capek lah. Kan ndak ado mintak, ah, pisang tu makan ciang. Yo, bali muko tu, bali muko tu. Ndak, indak, AWM kali lapan tu, ah. Yo, naik, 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 naik. Paja pantek, paja ko lah. Yo, baa lah di tangan urang ka mamintak. Ndak pado itu doh, kancian deh kapten ko kalera, ha, rami, ha. Ah, tu, ah. Yo lah, pantek paja ko lah. Tek, jan di-end lo pantek, ah. Pak Lurah, recall gua dulu balik, Pak Lurah. Balik dulu, Pak Lurah, recall gua dulu, Pak Lurah. Pantek macam tu lah, ya. Kancing lah. Pak Lurah. Capek, Pak Lurah. Iyo, Pak. Jan baputa-puta, wakatu 19 detik jo pantek, ah, lewat Solok, ka sela-sela, eh, pantek lewat apo lo nyo kancing lah, eh. Urang apa, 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 apa? Capek lah, 5 detik lah nyo, ha. Angka sikapo lo, angka sinjau lawik lah lewat pantek, ah. I'm recalling a Ah, tu, tenang, tu, Pak, iyo Ah, tu. Iduik, iduik, Den, Den, iduik lo, Den, iduik lo. Salamaik, Den, salamaik. Ambiak lah MR tu muko tu, Bang, ah. Ang tak sakamang kancing, ang, kayak iyo, ang, beresiko karajo tu, pantek. Alah, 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 zona lai. Dak diberem boto pantek, ah! Ang bodoh, ang boto kancing, den nanti nanyo urang kalera. Kecek nak kang, nunjuk oto dah, nak nambur ni oto nak kalera. Location. Padiah musuh tu lah salahan. Kalau musuh jadi salahan. Mangi mah. Mayat doh leh. Jan diambiak deh sanjato tu, Cil, lah. Paja pantek, paja ko lah. Bisuak anak diajak main ero kancing. Paja pantek, paja ko lah. Ah, senjato pendek, senjato Israel ko dipakai ko ka Zuzi ko. Manga preman buek doh karajo. Jan kalua-kalua lah, pinggang kan kanai tutuik preman tu, apo dia tu lah. Ko ancak siko bantuak mah tampek ah. Tagarun, Pak. Eh, bocil pantek ko malut lo nyo siko pajanjiang ko lah, eh. Cuma itu jo ancil sakik ati nang kalera. Ngelut nyo siko. Kalera tu. Awak lah payah-payah cibitih ah. Oke, balik den galak. Ado peluru Zia. Iyo, ado. Bukalah kitab tu, Pak Lurah, mano tahu ado kato karun ah, kayak gitu ah. Ah, kitab. Kitab ah, nan ka dibuka ko ah. Ado urang, ado urang. Deh, di lua ko lo mah. Peduli kan urang tu doh. Den ambiak takarun tu. Eh, Pak Lurah, naik, Pak Lurah, naik, Pak Lurah. Ko Scar L, Bang, mano? Ah, mano? Ko, ko. Mah, mah, pek lah. Pek lah, lamo nah. Ang turun lah, kancing ah, pantek. Eh, paluru mah, ko paluru ah. Peluru, peluru ah. Ado urang ah. Ampek limo ko ah, nan dapek dek ko kancing. Iko, iko 25 per 0 lah. Pantek paja ko lah. Turunan sadonyo, turunan lo sadonyo. Magazinnyo lengkap sadonyo ko. Turunan lah. Turunan, turunan sadonyo lo. Ah, nak sarawan turun kang kancing, ah, turun kang. Ko kunci kali. Peluru MP ko, ha. Ndak ado lah, ado pantek ah, memang sonyo itu pelurunyo. Ah, manyasar den magiah mah. Bacaru mereka deh ko. Kikik, kikik, kikik. Peluru pitih ampek lo, han, dapek deh ko. Balian den darah, cek, Bang. Ndak, ndak, ndak. Bang, kali tigo ah. Aku rami siko. Ndak nio urang kali tigo, urang bali peluru nyo. Balian peluru ijo, peluru ijo den liek, Bang. Dah, ha, om tak kamak aja nio dah. Maleh dah. Balo caro ka chicken mereko ko, ko. Ko chicken mah, cari angko, cari angko. Pak caro tabang kateh tu ya. Onde, mantap zona, mantap nah zona. Eh, wak chicken anu. Si Pani tu padian tu nyo. Kali tigo ah, Pak Lurah. Ang nyinyir wak ko. Wah. Ah, tu lah. Oi. Marked a location. Belakang ko, ha. Lamak looting ni. Lamak langsung elok, ekonomi awak, ah. Kok gua ko? Portal tu, Pak. Ah? Alai, alai. Bang Mon, Bang Mon. Ah. Marilah. Ndak, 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 ndak. Alah, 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 cukuik sudah lah ni. Kali anam yo, ndak? Ndak, ndak. Den ado MR kali lapan ah. Dah. Amo de pantek gayang, caliak. Koi. Ha. Ah, capek, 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 capek. Cek, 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 cek. Alun den tembak lah tu. Eh, capek, capek, capek lah. Den pantek. Ai, peluru limo kanciang. Cek mo deh. Tu, jo. Baa caro ngelut eh, kok pantek ah. Alun den tembak lah tu. Alah, Uzi lah panggantinyo. Pani kau di ma, Pani? Galera lah, habih peluru dia. Alun den tembak dia. Peluru apo, Pak? Hah? Peluru apo, Pak? Peluru apo? Peluru AR mah ado yang kanciang. Ijau je dah. Lain, Pak. Dia di bukik preman tu sadolah ni, ha. Watch out. Usik rombai rumah. Jan mode itu, Pak Lurah, kanai indak dan do pantek, ah. Naiak lai, naiak lai, naiak lai, awak ka rumah ko, ah, naiak lai. Ndak, ndak, ndak. Serius ko rumah. Zona kamari rumah Ultimate Influencer ni. Tembak badan tu, Pak, deh. Badan oto, Pak. Tu karajo Pani tu mah. Render. Deh, darah, Pak Lurah, lagi darah agak ciek, duo, tigo, barang lah. Ah, kan zona mari kan? Pak, Pak. Ah, padiah zona kan? Kebetulan sajo ko. Ultimate Influencer pasti memihak kita. Kebetulan. Eh, ado urang di ateh ko, ah. Ayo, tap-tap layar, ya. Teh, teh, mah. Sajak bilo lo paja ko ado di siko ko? Lamo dapek kill, eh. Ajo ndak sanang lai kanciang. Eh, cikenin, cikenin, cikenin. Eh, tap-tap layar ya. Halo, PUBG Indonesia. Oh. Ya, kita lihat saja apakah kita bisa menciken-cikenkannya. Kok ka mati buah jadi ko? Iyo, iyo lah. Ah, kan jatuah ko. Sabaliak, Pak. Sameter je. Eh, musuh satu squad tinggal ko mah. Ah, tembak. Tembak-tembak sajo lu. Boleh takuik preman tu kamari. Dak ado nampak kehidupan tu dari bukik tu, Pak Lurah. Ang balasak lah kancang ah. Turunlah. Gara-gara ketahuan jadi gua. Payah nyo Pindah, Pak, nampak, pindah, Pak. Eh, pantek. Aduh, aduh sajo lah. Oke. Saskuat lai ko mah. Aku ado telepornyo di siko, siko. Pandai makai deh. Jarak dakek. Kuah, kuah. Just tu tu. Dari sini kan nyampe kita Pochinki seru ni, teleportnyo tu. Bawolah kamari AMR tu, ah. Ang dak jaleh dah, dari imek, kalimek, peluru tu. Pilik. Ah, turun, ini turun, ini turun, ini turun. Tembak. Tu pacalian se. Dia pengannya lai. Imek dulu. Zona kamari. Onde, yo padiah. Ado yang tabang-tabang tu, ado yang tabang-tabang tu. Biaso lah, langau mah, langau. Ah, nan tabang inyo. Ah, nan batembak kate, Pak. Ang dak ngarati, ang tu, Yuang. Nampak, Cil? Ko gagah otonyo. Ang caliak main den deh. Ang cogok lah. Jan, Jan, Injan. Ah, yang itu caro main tu. Tunggu repair dulu, tunggu repair dulu. Ah, tunggu repair, udah selesai den sorang nyo. Ah. Tu rami ah, bodoh ah. Jan barito indak lawak deh dah, barito tu. Eh. Tunggu lu, tunggu repair lu. Bocil pantek, ah, jago lah. Disampahan, mantap. Ah, tu yo ado nan tabang tu ah. Model tu caro main tu, Yuang. Leleh dah, den aja nang ah. Mengingak main. Nyo lo nan dapek tu. Oh iyolah, urang pro ni. Alai, ciek lai kamari, tunggu lai tibo. Ah, di ateh ko ah. Pantek paja ko lah. Zona ka ultimate influencer je den. Eh, pantek tabaka den. Surang baka diri surang tu. Malah boleh. Nah, ini nyo datang kayu kah? I need attachments. Ang asok sadolah ni, ang asok jo kumayan sadoe kanciang. La ilaha illallah. Den bae paja rumah cilik, den bae pakaturik aja rumah cilik kan dak. Kama lah mampuk an tu. Jan maju lo. Eh, pantek ndak ado lo nan dapek tu. Oi, K9, oi, padi. Oi, tap-tap layar, yo. Oi, ngeri, cuk. Banyak yang nonton. Orang pro ni! Ah. Ah, mak. Mak musik ko. Oh, kalau, ah, kalau tu patuang dek banyak bana mangkilbot ado, yo. Aduh. Eh, seru lo. Dah ada aja si bocil, Mon. Iya. Member apa, Mon, Kalempong? Maksud apa ni? Ah, kok Pak Lurah sih? Tunggu player semua. Oh, player semua. Halo, Kurnia Saputra, sound keren, Zulkifli Zidan, Baron, Badut, Zaki, calon imammu, Uda Maxmur, Mus. Makasih gift-giftnya. Awak ka WC ntar, Pak. Ya, oke. Bentar. Gue ajak damai lo nggak mau, Mon. Iya kah itu lo, Kakak Intan Nuraini? Ah, ndak tahu aku tadi tu. Lompat-lompat lah kalau ajak damai tu. Eh, cewek rupanya, cuk. Dah selesai apa, Intan? Hapus caca lo, Mon. Baru ada dia tu musiknya. Kurnia Saputra, Mas Duet, Kurnia Saputra, thank you, Willem. Ama panci-pancinya Mas Duet, Zulkifli, Kurnia Saputra. Eh, di-tap-tap layar dulu ya, dikit lagi 200.000 like-nya nih. Ya, di-tap-tap dulu ya, sambil santai-santai, tenang-tenang kan, tap-tap je agak 5 detik atau 10 detik tu, naik like-nya tu. Ah, itu kan naik like-nya tu. Ah, kan naik like-nya tu. Ah, itu. Ah, full-full kan, full-full kan, sampai meledak-meledak like-nya tu kan. Tuar, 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 tuar gitu. Nah, itu. Salam dari Sajunjuang, Bang. Apo arti kalempong tu, Bang Mon? Urang Minang saya ndak tahu, batanyo ni. Kurnia Saputra, besok live kah, Bang Mon? Mudah-mudahan bisa besok ya. Tergantung gift-giftnya apa, Kurnia Saputra. Kalau nyampe penyemangat itu, diamond itu 5.000, kita live besok tu. Pasti, pasti live tu. Tapi kalau nggak nyampe, nggak pasti dia live-nya. Nyo pangan pani di Abah, Mon. Ndak basuaro lai. Tahu sip. Selesai dia mungkin. Sahur, Kapten. Sahur jam berapa nih, Rapijo? Mending lo ke TikTok, Rapijo. Eh, sapa-sapa dulu bentar ya. Eh, nikmati chicken dulu ya. Kita nikmati chicken dulu. Kawak si Afif orang Agam dia, orang Pekum, arah atas dia, orang Bukittinggi atas Agam. Bisa ikut mabar, Bang? Bisa, bisa, Kurnia Saputra. Lo tulis saja ID lo di link Sosiabas atau link Saweria, Kurnia Saputra. Nanti gue add nanti. Ntar, Bang, gue reload, Bang. Oke. Salam dari Bengkalis, Bang Mon. Salam, Acut. Kedengaran bunyi ambulan kah? Teman gue nanya, "Lo lagi di mana?" Gue lagi live. Nah, itu. Salam dari Gowa, Bang. Sebut nama aku, Bang. Halo, Wan Lupi. Sip. Nyo pangan Fani di, itu dia, Mister Keribo, nggak ada yang komen tu, makanya nggak baca komen gue di si Merah. Bang, kasih kata-kata buat FF, Rizal Maulana. Ndak ada kata-kata lagi, udah, besok ku invite lah, Bang Mon. Nama aku Komandan PO. Oke, siap, Kurniawan Saputra. Add si Maladiang, Mon. Ya. Gue nunggu yang terbang-terbang dulu lah. Helmi Wardi, Buayo, Kurnia Saputra. Kapten Kancau udah tidur belum? Halo, Wanto Dudel. Bang, gue mau tap-tap layar dulu ya, Bang. Oke. Oke, tap-tap. Woi, ini siapa nih, pesan siapa nih? Aduh, dua helm, pesan khusus. Thank you, pesan khusus. Anti Noda. Ajar terus pesan khusus. Supportnya. Absen lu, Bang Mon. Siap, Fauzan. Ilham, halo. Kalau di TikTok nggak sempat dibaca. Ya, komennya banyak gitu dia, Mister Keribo. Padahal udah banyak filterannya tuh, masih juga banyak yang komen tuh rame. Apa ID, Bang? ID lu aja tulis di link Saweria atau link Sociabuzz apa, Kurnia Saputra. Ya. Nanti gue apa? Halo Ajo, selamat bergabung Ajo. Ini Ajo Kamek, Ajo Kimak nih. Bang, titipannya kencang apa enggak ini, Bang? Kencang lah. Si Fandi bentar lagi. Dia lagi reload katanya. Bang, dah lama gue nggak nonton video lo. Oke, ya, sekarang tonton lagi pesan khusus. Nih aku nih. Aku anakmu, Nak. Selamat bergabung, pesan Bahari. Eh, pesan Bahari. Samsul Bahri. Siti Nurbaya mana dia? Afif mana? Ke WC. Tu Afif tu dah sunat ni, ni. Adik. Nio gabuang tapi lah terlanjur. Ayo, di-tap-tap layar dulu, yuk. Samak utak e tu mah. Ikhlas Putra, pesan khusus. Paulegi, halo. Aduh. Kurang semangat malam ni. Tapi kita dah semangat sih tadi. Bang, mainlah sama orang luar, Bang. Bule, gue senang dengar lo ngomong bahasa Inggris yang kocak. Oke, it's okay. I'm ready. I'm ready. I want to searching to bule-bule in the here. It's okay. I waiting him. Okay. Kapten nggak buat konten lagi kah? Ada ide nggak konten apa mau dibikin? Apa, Wanto? Kau tawa, kau pesan khusus. Karena sering nonton lo, gue jadi ngomong Padang, Kapten. Apa bahasa Padang yang lo keluarin, Azan, yang sering kau keluarin, Azan? Halo, Rekarin, salam Bandung. Helmi. Iya. Gas, Mon, Dian Sidik. Ya, tenang-tenang dulu, ah. Capek, ah. Udah sering kali chicken, ya. Gampang kali chicken hari ini, ya. KD berapa nih? Oh, turun, ya. Ntar lagi 3 koma nih. 4,06 nih, ya. Aduh, chicken, chicken. Halo, Nonem. Gimana kabar, Nonem? Boleh, boleh. Yang mau gabung boleh, ya. Tulis saja ID kalian di link Saweria atau Sociabuzz, ya. Nanti gue add. Malam, Bang Mon. Malam, Yon Drift. Ndak di sana tulisnya. Link Sociabuzz di bio profil itu. Halo, Gogo. Nama abang Panjul. Ndak. Nama gue Momon Zepler. Api ngomong, Api, orang nanyain lo semua nih, ah. Halo, halo. Ah, ni bocil nih, Afif nih. Aduh. Kita nunggu yang terbang-terbang dulu ah, baru kita gas ah. Capek ah. Capek dulu. Tap-tap layar dulu, tenang-tenang dulu, tap-tap layar dulu. Sampai full-full kan tu. Tap-tap layar tu. Sampai tuar-tuar, beledak-ledak dia kan. Tuar-tuar. Nah, itu baru orang hebat tu. Cil, nyanyi Cil ya, kata Adit tu. Jikok adiak tinggakan denai, ka mano badan ka manggapai? Dunsanak jauah, kampuang pun jauah. Salam dari Padang Panjang, Yofi. Pas dubbing Doraemon, suara abang mirip kali sama Doraemon. Voice aktornya Bang Momon kah aslinya? Bukan, Jeffrey. Kamu ni gimana sih, Nobita? Ah! Bang, gue ingin masih video lu yang mati terjun dari atas, matinya itu di air itu, gue lupa nama tempatnya di mana. Oh, gue juga nggak tahu itu, lupa juga gue tuh, banyak konten kita. Hajar terus Wan Interior. Jual interior dia nih. Laku terus interiornya ya, Wan ya. Hajar terus Wan Interior. Wan Interior, tempat menjual interior-interior. Cil ya, janji ka janji, Cil, katanya. Apa lagunya tu ya? Tasabuik nak, oh, enggak itu, enggak itu. Andam, Andam aja. Andam, oi, andam. Andam, oi, andam, oi, andam, oi. Bukik Tinggi Koto Rang Agam, yo andam, oi. Janji Uda datang ka Maminang. Itu janji ka janji. Denai harok manunggu kapastian. Rasonyo lai lakeh bajadi. Tahun ka tahun, janji ka janji. Tanyo urang siliah baganti. Tajawek lai nanti ka mananti. Kawan samo gadang surang alah baduo, denai manunggu janji adiak. Baa lo malagu ko nak tu serius ti alah dangan di rumah, ha. Iyo, bah, kalau ka sero, pai nan kocak musik. Indak baitu doh. Lagu tu yang apo tu, ah, yang kalau ndak di model iluik nan bana, kalau ndak rancak-rancak bana ko, bausaho lo rancak-rancak ke nak muah doh. Ndak bisa, ndak dapek caro model ka elok tu doh. Data se lagu tu, ndak ado irama doh. Aku. Tar. Gimana cara agar bisa main sama lo, Bang Mon? Kayaknya lo tahu caranya tu apa? Ija Limbot. YouTube, apa, TikTok Universe tu kirim ah. Ah, tu bisa mabar tu. Atau lo klik-klik link Saweria atau Sociabuzz tu, ha. Coba-coba aja dulu. Ha. Tulis ID kau di sana. Gue add tu, malah langsung main sama gue tu. Kau ketawa kau, Ija Limbot. Itu caranya gampang. Iya. Gampang kan caranya kan? Simpel. No ribet-ribet. Ah. Si Pandi mana? Tunggu aja. Weh, Inter gak pula lolos kemarin ya. Izin follow, Bang. Siap, Wan Interior. Ah, tu iyo tu, Wan Interior. Interior, interior. Ah, itu. Oh, ka masang interior rumah awak, ah. Rencana ka dek dawai kabek jo kawek rumah sadolah ni rencana, ah. Tap tarap, Bang, aku mabar, aku ikut mabar yuk, Bang. Ayo, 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 Rizal. Robi Mordani, bocil tingga tempat dingin kok nggak putih-putih, Bang Mon. Dia di Kanciang. Bang, ikut main, Bang. Boleh, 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 boleh. Enggak gitu. Sawer aja, sawer aja, pantek L. Sawer aja, sawer. Enggak perlu 7 juta juga, enggak gitu juga konsepnya. Siapa pula nge-gift 7 juta nih? Ya, mending kasihin aja ke orang yang membutuhkan, kan. Ya, nggak usah segitu. Sejuta aja, ya. Gue butuh sejuta tuh. Ha. Canda ya, canda, canda. Malam, Mon, malam, Dayat. Maman Purba, bia tahan gampo tsunami rumah tu, Bang. Ah, itu perlu Wahyudi. Itu namo ba Wahyudi, Wahyudin lah, kayak pengak. Alih cek ni. Bang, gas aja, Bang. Dewi Adi Sawarasasa. Ya, apa yang digas nih, sayang? Minimal singa lah kan gitu, Bang Mon. Ah, itu Ijat. Coba lah, coba dulu, Ijat. Ija. Yang penting gue respect aja sama lo nanti tu. Coba dulu, Ija, coba dulu singa. Jangan emot singa pula kau kasih, gue blokir permanen kau nanti. Canda. Kuranji hadir, Mon, halo. CCTV bypass Kuranji. Wah, ngeri, cuk. Dah lengkap CCTV Kuranji. Ah, ya. Kalau di Padang, boleh ya hubungi CCTV bypass Kuranji tu ya. Ah, yang mau masang CCTV, ah, silahkan ke CCTV bypass Kuranji tu, ya. Ah, silahkan tu. Walaupun dia enggak nge-gift, ya. Ke sana aja. Orang-orang Padang, pailah sinan. Damon wak litak, mano samo ado litak lo, nyo litak eh, lapa ko atau baa ko, atau panek. Litak tu duo arti di Minang mah. Ah, Rizky ni tanda-tanda mau diblokir ntar lagi ni, Rizky. Rizky. Ah, jan model itu je, Rizky. Mandi, Rizky, lai. Ah, beko baun baruak, Rizky, lai. Ah, kok nggak bisa miring, Bang? Iya, Kutir. Kita pakai OBS, Kutir. Di Si Merah kita live juga, semua platform kita apa. Ni ID ko, Bang, nggak peduli gue, Rijal, ma ID lo, Rijal. Ndak di sana tulisnya, di link Saweria tu gue. Halo, Gogon. Ras. Ayo. Ayo, tap, sambil tap-tap aja layar. Tenang dulu, ah, sambil nunggu cewek satu lagi, ya. Bara Mon Saweria bisa main? Motibu. Gas lah. Iya, sabar dulu, Om. Let's go, Lemon. Panek kanciang, ah. Lu semangat, endo kalera. Diamond, eh, penyemangat, eh, 1000 nyo kanciang, ah. Bilo kan 5000 tu, ah. Panek nengok mah kalera, dia mati lah, ko. Lamo, eh, lamo. Iya, santai lah. Udah, gue keluar aja, Bang, dari tadi gue. Ah, lo gitu lo. Lo baru masuk, lo minta-minta mabar ma gue, Rijal. Ah, habis tu, gue gitu sikit-sikit. Apa lo, keluar lo, gimana pula lo mau jadi penonton kesayangan gue nanti kau tu, Rijal? Kayak gitu kau. Ah, itu. Ah, baru gitu kau. Ah, itu. Hidup tu jangan menyerah. Ibarat kita mau mendapatkan wanita yang kita cintai tu butuh perjuangan kita dulu, bersabar dulu. Ndak mau putus asa aja kau. Ini suka hati kau je. Gue juga nggak peduli gue. Ah. Icayu. Icayu ni lemah serangan hari ini ni. Lemah dia ni. Halo, Ras. Ha, si Ras ni, ya ni. Ndak banyak omong di kolom komentar. Helm banyak dikirimnyo. Padahal satu cuma ya. Oh, dah banyak, dah banyak. Satu, dua, tiga, banyak ke atas tu. Baru sekarang ke tempat lain, Bos. Baru serang ke tempat lain, Bos. Kau gitu kau, Ica. Ke tempatku gak mau kau serang. Ke tempat lain kau serang. Cewek-cewek yang kekek gitu, apa lo? Tagak-tagak kalempong kau. Ha, malas gue ngomong. Bakacimpuang mak udah, Mon, mak Hidayat. Bang Mon jadi presiden 2009, ado yang setuju? Ndak, jan lai. Gas lai dah, Mon. Ya, sabar dulu. Kita tenang-tenang lu. Tenang, tenang. Aku kan perempuan. Ya udah, kau seranglah aku kalau kau perempuan. Oh iya, kau perempuan ya, nama kau Ica ya. Ica, Ica. Oh, cari kentang-kentang kau ya. Selamat bergabung yang baru bergabung ya. Thank you. Ini dah berapa nih? Yang di Simerah, Mister Keribo. Gimana, Mister Keribo? Di Simerah kita mati lagi, Mister Keribo. Pindah ke TikTok aja lagi, Mister Keribo. Ya. Yana mano, Bang? Capek lah, mati lah kanciang. Ha, capek lah, kira panek di rumah. Marokok-rokok dulu. Ah, tu, kayak Kurnia Saputra tu. Kayak si Ras tu. Oke, Bang Mon. Oke, di si merah. Kita pindah ke si hitam aja lagi ya.